zeiz maiv daaih zuangx ninh nyei fangx zeiv. Mv baac meih maiv oix nyiemc ninh, lorz jauv mingh gorx-leiz gorx-ziouc. Hiuv nyei fai Tin-Hungh gengh hnamv meih, maiv gunv meih sienx ninh fai maiv sienx, ninh laengz daaih weic meih nyei zuiz, goiv nqoi tin-dorngh jauv bun meih. Hiuv nyei fai kungx maaih i diuh jauv, ziouc fai hei sueih maiv gan ginv, ziouc mingh taux dongh goiv zuqc daaih, henv mingh tin-dorngh duqv yietc liuz maengc. Hiuv nyei fai mbuo maengc nangv haic, maiv hiuv njang hnoi corc se maiv maengc. Yesu sung buov zuov jienv meih, ih hnoi meih sienx gengh duqv njoux. Hiuv nyei fai Tin-Hungh gengh hnamv meih, maiv gunv meih sienx ninh fai maiv sienx, ninh laengz daaih weic meih nyei zuiz, goiv nqoi tin-dorngh jauv bun meih. Hiuv nyei fai kungx maaih i diuh jauv, jangx fai hei sueih maiv gan ginv, jangx mingh taux dongh goiv zuqc daaih, henv mingh tin-dorngh duqv yietc liuz maengc. Hiuv nyei fai mbuo maengc nangv haic, maiv hiuv njang hnoi corc se maiv maengc. Yesu sung buov zuov jienv meih, ih hnoi meih sienx gengh duqv njoux. Hiuv nyei fai kungx maaih i diuh jauv, jangx fai hei sueih maiv gan ginv, jangx mingh taux dongh goiv zuqc daaih, henv mingh tin-dorngh duqv yietc liuz maengc. Dorh zai jiex mienh muoz yietc zungv oc, haih longx hnyouv duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laanh mv deix mienh lunx mienh baaux nzung zuqv lui hnangv meih nor, meih gorngv waac zipv deix mbuo gaax. Yaac yie fin-saeng yaac fih hnangv nyei orqc. A'hneiv laengz zingh naaiv deix mienh lunx, ninh mbuo zuqv jienv naaiv deix orqc dienx taaih nyei lui-siqv baaux nzung daaih orqc, bun mbuo duqv dorh daaih longc bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih. Mv zeiz bungx cuotv naaiv dienx taaih hnangv, yiem ninh mbuo nyei gorn orqc, ninh mbuo yaac duqv maaih nzung camv nyei bun mbuo duqv juangc jienv muangx ceng Tin-Hungh orqc, gauh kaeqv. Longc hnyouv lorqc, ninh mbuo buatc ninh mbuo ih hnyangx jiex daaih wuov ninh mbuo zuqv lui-siqv, jiex daaih mv hnyangx naaiv ninh mbuo zuqv lui-maeng mingh loh. Mv baac lui-maeng se mv taux naaiv norm dorngx orqc, taux naaiv wuov mba'lom norm nquenc hnangv. Mv taux dinh norm dorngx, gaav Tin-Hungh dorh naaiv nqa'haav hingv haih lui-maeng mingh taux dinh norm dorngx caux jienv laanh. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Laaix zipv deix fin-saeng aqv, zipv deix fin-saeng aqv. Fin-saeng aqv, fin-saeng longx nyei haah. Laengz zingh oc, gauh kaeqv aqv, laengz zingh caux jienv laai, wuov nyei, longx nyei. Mv deix caamx gengh maaih gong tiux maiv nangc hingh, nzunc baav dorngh nqorngv yangh jauv, mv haih duqv longc zaux yangh jauv. Mv baac ih muonz aengx duqv a'hneiv buangh caux yietc zungv jiu-baang mienh muoz doic, dongh bieqc daaih muangx nyei, caux nqa'haav hingv bungx muangx nyei mienh muoz. Laengz zingh, laengz zingh fin-saeng oc, aengx duqv bieqc naaiv daaih weic aengx taan taux lengc jeiv nyei oc, mbuo nyei hoc dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz yiem naaiv deix caamx se mbuo hoqc hiuv taux siec diuh hmuangv doic wuonv nyei ndiuh. Liuz mbuo hoqc duqv taux da'feix diuh aqv oc. Gong-bou. Liuz naaiv deix caamx mbuo aengx caax mingh taux maa oc, ndongc maa nyei muoc caux dapc maa nyei heh. Ninh mbuo a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem ih ndorm yiem naaiv Esie bung se benx lungh ndorm oc, leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc 10 norm ziangh hoc. Yiem Meiv Guoqv se benx leiz-baaix hmz 7 norm lungh muonz zanc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv oc, hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv. Mienh muoz mbuo bieqc daaih la'kuqv oc, fih hnangv nyei oc, zatv fungx, fungx bun mbuo nyei oc, doic, fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic, dongh ninh mbuo maaih hmuangv doic yaac longx haic oc. So mv gaengh maaih hmuangv doic mv muangx duqv nyei oc. Weic mbuo aengx haih mbenc jienv dingc mbuo maaih hmuangv doic mbuo hnangv nor haih hoqc hiuv hnangv haaix nor haih benx maa m'sieqv dorn nyei jauv se ninh mbuo hoqc hiuv daaih dingc hnoi gorngv taux ninh mbuo oix benx maa oc, oix benx auv, ninh mbuo oix zuqc maaih haaix nyungc muoc oix zuqc ndongx, maaih haaix nyungc heh oix zuqc dapc fai maaih haaix nyungc gong-bou dongh ninh mbuo oix zuqc ndaam-dorng nyei hnangv nor, naaiv bun ninh mbuo hoqc ndaangc liuz cingx daaih zoux mv jienv nor, dingc hnoi zoux jienv haiz hoqc zoux mv duqv maaih ziex dauh ninh mbuo yaac puotv oc, zorqv ninh mbuo, tutv ninh mbuo heh, tutv ninh mbuo muoc, naaiv za'gengh mv benx mv nzueic oc. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz mbuo chia sẻ mingh oc, fungx bun dauh dauh duqv caux jienv bieqc daaih muangx oc, gauh kaeqv. Tengx jienv chia sẻ bun wuov nzengc naaiv lunx deix wuov baan horpc zuqc hoqc dapc heh. Hnangv gorngv nduov dapc siang-heh nyei mienh, ndongx siang-muoc nyei mienh naaiv, zuqc haih ndongx duqv horpc, dapc duqv horpc nyei. Longx hnyouv haic lorqc. Mbuo hiuv, yie zanc-zanc gorngv nduov wuov gorngv dien, mv maaih haaix norm dorngx njaaux hnangv naaiv norm dorngx njaaux dongh mv deix jauv naaiv. Mv maaih. Yie hnangv daaih mbuo mienh fingx naaiv maaih naaiv nduqc norm dorngx hnangv, maaih naaiv nduqc norm dorngx njaaux mv deix jauv. Se yie buatc gengh longx hnyouv haic. Naaiv oix zuqc tengx jienv chia sẻ oc, mienh muoz, tengx jienv chia sẻ bun ninh mingh jangv jienv mingh, bun mienh duqv muangx, duqv hiuv, duqv hoqc taux siang nyei jauv oc, siang nyei leiz. Daaih mbuo dauh dauh longc mbuo nyei maengc, longc mbuo nyei hmuangv doic yaac horpc nyei nyungc. Mienh muoz, ih hitv oc, yiem naaiv Esie bung se benx leiz-baaix luoqc lungh hnoi zanc hnamv daaih mienh muoz zoux gong yiem ndeic fai, zoux gong yiem haaix fai, mienh muoz njiec mv nangc duqv bieqc daaih camv, mv baac hnamv gorngv nqa'haav meih mbuo aengx nzuonx daaih mangc gauh camv nor, yiem naaiv norm qangx liemh zeih bungx nyei ziangh hoc meih mbuo mv nangc duqv daaih bieqc, mv baac nqa'haav meih mbuo aengx duqv koi daaih mangc naaiv longx haic oc. Hnamv daaih yiem Meiv Guoqv bung nor, ziangh hoc ging puix haic aqv oc. 7 norm lungh muonz zanc oc, naaiv 7 norm lungh muonz zanc, zov lai-hnaangx, zov jienv lai-hnaangx mingh, koi daaih muangx jienv dienx taaih mingh oc. Lauz jienv mbuo mingh njaaux muangx jienv dienx taaih mingh oc. Maaih ziex dauh ninh gorngv duqv jiu tong daaih, duqv fungx waac daaih gorngv, o, longx hnyouv haic oc, dongh mbuo njaaux yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih zanc-zanc zuov jienv oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh meih mbuo duqv maaih hnyouv zuov, maaih hnyouv bieqc daaih zimh muangx jienv naaiv Iu-Mienh dienx taaih weic oix hoqc hiuv ceix mbuo ganh nyei maengc, ceix mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh wuov bung, bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh camv jienv faaux, aengx ceix mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo hmuangv doic souv wuonv, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc oc. Hnangv naaiv nor ga'kaeqv. Zeiz lorqc. za'gengh haiz longx hnyouv yaac haiz ndau wuov za'gengh hoqc nyei jauv nor mv haih nzengc haaix dorngx. Mv baac naaiv benx siang nyei jauv duqv hoqc hiuv. Yie hnamv daaih ndau wuov laah, mbuo mienh nyei fingx maaih haaix dauh duqv hoqc hiuv taux deix jauv fai? Yaac za'gengh zoqc nyei. Mbuo mienh mv nangc duqv bieqc ndau domh Ging-Sou horqc dorngh, duqv bieqc domh Ging-Sou horqc dorngh mv baac njaaux deix jauv za'gengh zoqc nyei, za'gengh longx hnyouv haic. Naaiv aqc duqv lorz, aqc duqv hnangv gorngv mingh lorz diex norm dorngx daaih haih njaaux taux deix jauv. Naaiv mv nangc maaih, maaih mienh njaaux jiex meih fai maaih haaix nor dapc hei haaix nor ndongx muoc deix leiz haaix nor hiuv maaih, maaih mienh njaaux nyei fai mv maaih laah, mbuo mienh za'gengh zoqc. Naaiv yie yiem naaiv dienx taaih yie yiem taux camv fingx oc, yiem taux camv fingx, maaih 20 lengh fingx naaiv. Mv baac maaih mbuo mienh fingx dongh maaih fin-saeng dongh njaaux taux deix jauv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo dieh fingx, ninh mbuo gorngv ninh mbuo lorz duqv mienh, ninh mbuo lorz duqv mienh, ninh mbuo lorz duqv dauh mienh, ninh mbuo haiz, mv baac ninh mbuo haiz, ninh mbuo lorz jienv nyei, ninh mbuo haiz buatc. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, naaiv se mbuo gorngv taux mv deix jauv hmuangv doic jauv naaic za'gengh bieqc taux mienh nyei biauv mingh, bieqc taux ninh mbuo hmuangv doic mingh, bieqc taux ninh mbuo mba'nziu, bieqc taux ninh mbuo maengc, ninh mbuo yiem lamz haaix hnoi nyei maengc, ninh mbuo daaih buangh mv deix jauv. Naaiv ninh mbuo zuqc hoqc hiuv naaic, ninh mbuo gorngv, o, za'gengh zien haic, longx haic nor. Dongh jiex daaih a'hnoi, zeiz lorqc, a'hnoi ziangh hnoi nyei, yie mbuo nyei gong-mienh duqv heuc daaih nduoh fingx, benx m'nqorngv deix nduoh fingx nyei m'nqorngv, daaih caux jienv caangh laangh, yie mbuo caangh laangh taux yie mbuo mbenc norm wuic, mbenc norm dienx taaih nyei wuic yiem naaiv Zingh Maix, 21 fingx mienh nyei wuic, dienx taaih fingx nyei wuic. Naaiv se heuc ninh mbuo daaih tengx jienv caangh laangh, yaac daaih tengx jienv hnangv gorngv mbenc gong, yaac gorngv taux yie mbuo dienx taaih nyei gong se mingh haaix bung ndau, haaix dauh mingh zoux haaix bung ndau, oix mingh tipv haaix norm dorngx, haaix norm dorngx zoux liuz haiz duqv mingh duqv tong la'haaix, aengx borqv jienv mingh fai jaa tipv camv jienv mingh la'haaix jauv naaic. Yie gorngv taux mienh nyei jauv, yie gorngv taux mbuo mienh norm dorngx lingc jeiv nyei dongh hnangv njaaux Ging-Sou naaic maaih ziex guanh ziex guanh nyei, mv baac njaaux hmuangv doic jauv naaic za'gengh zoqc, ninh mbuo za'gengh haiz, o, za'gengh zien haic, za'gengh zien haic. Naaiv mbuo mienh, mienh muoz aac, mbuo se maaih dauh fin-saeng zueiz jienv naaiv, Tin-Hungh duqv zorc ninh, tipv ninh, bun ninh camv nyei, ninh zanc ninh cuotv daaih bun mbuo. Naaiv haiz laengz zingh Tin-Hungh haiz camv haic nor, tengx jienv chia sẻ, tengx jienv muangx, tengx jienv fungx cuotv oc, bun mbuo fingx mienh haih duqv, gorngv haih maaih duqv tengx, duqv tipv, duqv zorc taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo fingx mienh nyei hmuangv doic longx jienv mingh. Hnangv ndaangc mbuo oix borqv aengx zimh, aengx borqv jienv mbuo nyei hoc-dauh mingh yiem naaiv oc, ih ndorm ih muonz ndongc maa nyei muoc caux daaih maa nyei heh ndaangc mbuo oix mingh naaiv, mbuo maaih i norm, i kang dongh mbuo oix longc qangx longc ziangh hoc gorngv deix dien se da'yietv oc, ndorm duqv zipv Longx Cing fin-saeng nyei fienx daaih gorngv, tov daux gaux weic ninh nyei gorx oc, Longx Saan gorx, liemh zeih buangh baengc hniev nyei, bieqc domh ndie-sai biauv nyei aqv. Tov Tin-Hungh ganh tengx, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh nor oc. Hnangv naaiv da'yietv dauh oix longc naaiv norm qangx daux gaux weic Longx Saan gorx oc. Liuz aqv, da'nyeic dauh hmuangx mbuo duqv longc qangx gorngv taux daux gaux weic lengc jeiv nyei Zanc Mengh fin-saeng oc, dongh ninh duqv nzuonx seix mingh liuz aeqv, mbuo yaac oix daux gaux weic ninh nyei hmuangv doic oc, ninh nyei m'sieqv dorn muangx dorngh caux jienv ninh nyei sieqv oc, Blaa Baengh caux jienv ninh maa oc, caux jienv ninh nyei dorc caux jienv ninh fun la'haaix, liuz lengc jeiv nyei yiem naaiv norm qangx oc, hnamv daaih wuov fin-saeng, yie sin fin-saeng yaac zuoqc haic oc, yaac oix longc naaiv norm qangx duqv gorngv deix oc, yaac oix daux gaux weic deix. Hnangv naaiv nor mbuo longc naaiv norm qangx oc, bun qangx fin-saeng gorngv deix dien oc, weic taux naaiv Zanc Mengh fin-saeng nyei. A'hneiv nyei lorqc, gengh a'hneiv haic. Aengx duqv qangx caux jienv gorx-kaeqv, caux jienv laai mbuo maaih nyei qangx gengh jienv haic bun mbuo. Tov zuiz yie tov zorqv dangh yie la'kuqv mv jangx zorqv norm phone cuotv nyei nyauv deix dien yie tov zuiz oc, yie zorqv dangh norm phone cuotv ga'nyiec mingh naaiv yie biauv nyei phone. Ok. Fin-saeng zorqv norm phone liuz, nor mienh muoz mbuo gengh longx hnyouv oc, mbuo yiem haaix ndau zoux haaix nyungc gong oc, jiu tong deix, mborqv deix nzaangc, fiev deix waac daaih jiu tong doic yietc duqv nyei oc. Gorngv ih hitv meih mbuo zoux deix haaix nyungc gong-bou fai oc, yiem haaix zoux nyungc oc, fai bueix jienv biauv fai oc, fai zoux gong yiem ndeic fai oc, nor, naaiv se jiu tong deix fienx, mborqv deix fienx, mborqv deix waac daaih jiu tong bun laanh hiuv duqv laanh oc. Hiuv duqv gorngv lengc jeiv nyei lungh hnoi zanc oc, nor mbuo maaih ziex dauh oix zuqc cuotv mingh lorz nyanc lorz hopv fai cuotv mingh zoux gong-bou la'haaix, mv baac benx hnyouv oc, hitv deix mbuo manc-manc nqa'haav aengx da'nqaang daaih nzuonx daaih oc, hnangv naaiv nor aengx manc-manc mangc oc. Laengz zingh camv. Tov zuiz, nzunc baav la'kuqv mv jangx zorqv biauv nyei phone cuotv, maaih janx mv gunv hmuangx nzengc mv baac loz lorz yie. Zeiz nyei laai aac, da'yietv gorngv taux wuov Longc Saan Gorx, ninh mv baac benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh. Longc Saan Gorx yaac maaih cong-mengh camv nyei zoux gong caux mbuo sienx Ziouv nyei mienh caux mv sienx Ziouv nyei mienh. Ninh yaac benx yietc dauh maaih lamh bangc yiem ninh mbuo Portland jiu-baang oc, caux wuov Longx Cing ninh mbuo muoz-doic maaih camv dauh nyei. Hnangv naaic, mbuo yaac oix maaih buonc tengx jienv aav dangh daux gaux weic Longc Saan Gorx, tov Tin-Hungh zorc baengc nyei qaqv caux Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei za'eix haih bun naaiv Longc Saan Gorx nyei buonv-sin haih duqv wangc siangx henv jiez daaih. Gorngv taux Nien nor, yie gengh jangx taux Nien camv haic. Nien se Nien fai ndo wuov Janx waac nyei mbuox, gorngv mbuo mienh mbuox se daaih hnangv jangx laai gorngv nor heuc Zanh Mengh. Mbuo gauh camv heuc guenx za'naaic heuc ninh benx Nien. Zinh ndaangc yie hiuv duqv Nien nyei ziangh hoc se gauh camv yiem 2002 fai, leiz mv duqv 2001, 2002 nyei dorngx, dongh wuov mbuo koi mienh lunx mienh nyei wuic yiem Zingh Maix, yie duqv maaih buonc mingh caux jienv mbuo koi mienh lunx mienh nyei wuic. Buatc meih mbuo naaic guanh fai buatc ninh mbuo, meih mbuo naaic baan se Nien maaih Meih, maaih Sen, maaih wuov Saan mbuo, maaih camv dauh nyei. Nien benx yietc dauh zuoqc yie camv nyei yiem deix qangx. Liuz yaac duqv maaih buonc juangc caux gong zoux. Ninh yaac duqv daaih Meiv Guoqv i ziex nzunc daaih hitv yie naaiv, bueix yie naaiv camv nzunc nyei. Ninh nyei maa mbuo yaac gengh longx gau, ninh nyei hmuangv doic yaac kuh hnamv gau, ninh nyei i dauh sieqv, ninh nyei m'sieqv dorn muangx, ninh mbuo yaac gengh maaih hnyouv fu-sux. Haaix zanc yie mingh taux ninh mbuo yaac gengh longx haic bun yie caux yie m'sieqv dorn. Nien, ninh duqv leih norm baamh gen mv baac ninh maaih zorpc mienv jangv nyei mingh taux ziex norm dorngx, yaac tengx duqv mienh camv nyei. Ninh benx yietc dauh buonv-suonc nyei mienh, dongh yie hiuv duqv ninh nyei qangx gengh haiz nangv haic, mv duqv caux zoux gong ndongc haaix camv. Hnangv nor ih zanc ninh duqv bouh faaux ndaangc. Mbuo leih norm baamh gen se Meiv Guoqv nyei waac se benx bouh faaux, duqv suiv dorngx. Ninh duqv suiv dorngx, duqv bieqc tin-dorngh guoqv ndaangc mbuo. A'jang laai meih gorngv taux mbuo i buo dauh yiem naaiv juangc jienv taan yiem dienx taaih nyei gong, daaih duqv camv hnyangx aqv. Mv hiuv duqv gorngv haaix zanc ndau wuov Ziouv Tin-Hungh ken haaix dauh, hnamv daaih ndongc haaix zungv oix zuqc ken yie ndaangc. Laai hnoi gauh lunx deix, laai oix zuqc liuh njiec nqa'haav gauh lauh deix. Gorqv-kaeqv nyei gong yaac maaih camv gau, maaih liuz 20 lengh fingx nyei mbuo Iu-Mienh caux jienv Janx, hnangv naaic kuv fienx nyei gong corc maaih camv haic. Hnangv naaic mbuo buo dauh ninh hnamv daaih se gorngv Tin-Hungh ken nor, tov Tin-Hungh ken yie ndaangc. Naaiv mbuo gauh hnyouv daux gaux weic Longc Saan Gorx aengx caux jienv weic ndau wuov Nien nyei hmuangv doic, ninh nyei i dauh sieqv caux ninh nyei m'sieqv dorn muangx dorngh caux jienv ninh nyei maa, caux jienv ninh nyei muoz-doic cien-ceqv wuov deix. Ndau wuov fin-saeng dangc daux gaux mbuo mangc deix fangx fai? O, duqv nyei oc, gorqv-kaeqv longx nyei oc. Naaiv laai gorngv maah. Hnangv lengc jeiv nyei wuov naaiv se orqc, muangx dorngh se Zanc Mengh fin-saeng nyei m'sieqv dorn oc. Orqc, mbuo mienh muoz duqv mangc duqv buatc nor, tov jangx taux yaac daux gaux weic orqc, weic ninh mbuo nyei hmuangv doic. Tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv orqc, ninh mbuo gengh nzauh, nzauh camv nyei. Yiem naaiv norm baamh gen lorqc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh se maaih i nyungc, mbuo yiem naaiv norm baamh gen mbuo nzauh weic zuqc mbuo leih doic, mbuo mv duqv buangh yiem naaiv baamh gen. Mv baac se yietc nyungc dongh mbuo nyei lingh wuonh wuov bung, mbuo maaih lamh hnamv, maaih norm hnoi mbuo aengx duqv nzuonx mingh buangh doic yiem wuov tin-dorngh orqc. Naaiv se benx mbuo maaih lamh hnamv haic nyei dorngx. Naaiv ninh nyei i dauh sieqv orqc, ninh nyei sieqv se bou jienv fangx dauh ninh sieqv faix oc, heuc Norm Blaa nor orqc. Liuz lui-baeqc wuov dauh benx ninh nyei sieqv hlo heuc baengh nor orqc. Hnangv naaiv nor ninh mbuo i muoz-sieqv liuz ga'hlen dauh ndongx jienv muoz-ziuh wuov naaic se benx wuov muangx dorngh nyei nziex oc, muangx dorngh nyei nziex orqc. Hnangv naaiv nor dongh ninh mbuo duqv juangc jienv. Liuz yiem naaiv gu'nyuoz yinh zong yaac gengh maaih mienh muoz daaih camv nyei orqc, maaih yaac fuqv fin-saeng yiem jienv naaiv deix caam orqc, gengh longx hnyouv haic weic zuqc yaac fuqv fin-saeng nzuonx daaih yiem naaiv บ้านใหม่ลมเย็น yaac yiem jienv ninh mbuo ga'hlen, dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei jauv, dongh ninh mbuo qiemx zuqc maaih yietc dauh yiem hlen haih orn duqv meih hnyouv. Yaac fuqv fin-saeng yaac duqv nzuonx daaih orqc, orn jienv mbuo hnyouv. Naaiv se ninh mbuo nyei orqc hmuangv doic maaih naaiv ninh nyei maa oc, ninh nyei maa caux jienv ninh nyei dorc orqc, caux jienv ninh nyei i dauh fun, wuov i dauh fun dorn orqc, caux jienv ninh mbuo nyei wuov dorc ninh wuov nyei hmuangv doic orqc. Naaiv deix yietc zungv orqc, dongh wuov ninh mbuo duqv daaih caux jienv orn hnyouv daaih mangc. Naaiv gengh benx yietc norm qangx duqv orn hnyouv, zipv orn hnyouv camv haic, gengh maaih ziec bung ziec loc nyei orqc. Naaiv yaac benx wuov muangx dorngh nyei ninh nyei i dauh sieqv caux jienv orqc, muangx dorngh nyei ninh nyei nauz caux ninh nyei nziex orqc, caux ninh nyei nziex nyei sieqv dorn caux ninh nyei fun orqc. Ninh mbuo hmuangv doic oc. Naaiv se wuov fai nyei hmuangv doic orqc, ninh nyei nauz caux ninh nyei nziex orqc, hnangv naaiv nor duqv daaih tengx jienv orqc, hnangv naaiv nor. Liuz naaiv yaac maaih yietc kang se naaiv norm qangx se dongh benx yie mbuo yietc zungv orqc, wuov ninh nyei doic gapv jienv juangc jienv orqc, baaux nzung maaih camv nyei orqc, maaih ziepc lengh dauh orqc, ninh nyei doic yietc zeiz orqc, ninh nyei wuov youz, ninh nyei nauz, ninh nyei nziex orqc, ninh nyei doic yietc zungv orqc, duqv jangx taux juangc jienv orqc, baaux nzung, yietc diuh nzung dongh ninh oix nyei nzung. Ninh baaux nzung nyei ziangh hoc naaiv orqc, yietc zungv daaih mv haih baaux nzung, cuotv mingh baaux nzung nor mv baac mv haih baaux nzung, cuotv mingh longc qaqv orqc, maaih ziex dauh daaih mv haih baaux nzung aqv, longc qaqv nyiemv orqc, weic zuqc jangx haic naaiv dauh yie mbuo nyei doic, kuv doic orqc, hnangv naaiv nor gengh jangx taux haic orqc. Naaiv se duqv dorh caux ndiev ninh nyei orqc wuov zouv gemh mingh. Naaiv se ndau ndongc dangh jienv muoz-ziux mv ndaangc dauh naaiv se benx wuov ninh nyei oc, ninh nyei dorc orqc, heuc dorc Jun nor orqc, hnangv naaiv ninh mbuo yietc dauh dorc i muoz hnamv haic doic orqc, hnangv naaiv nor ninh mbuo gengh zoux dorc nyei mienh yietc nzauh haic caux jienv orqc, fai ninh nyei m'sieqv dorn orqc, maaih ziex dauh dongh ninh mbuo aengx daaih tengx jienv gong orqc, naaiv dorh taux ndiev zouv gemh mingh orqc, yie ndiev zouv gemh. Hnangv naaiv nor, aengx naaiv se gengh maaih gengh naaiv norm yinh zong gengh maaih mienh daaih gengh camv haic orqc, gengh ziex bung ziex loc nyei gengh maaih camv, maaih jiu-baang doic. Zeiz nyei naaiv ninh mbuo nyei wuov heuc wuov biangh dorh daaih heuc benx พวงหรีด nor, ninh mbuo dorh daaih gengh daaih camv gorx mienh muoz ziex bung ziex loc ninh mbuo gengh hnamv bun cing gorngv mienh muoz hnamv haic naaiv Zanc Mengh fin-saeng. Hnangv yie gorngv nor weic zuqc zoux hnyungv mienh ndongc naaiv hnamv Zanc Mengh fin-saeng, weic zuqc Zanc Mengh fin-saeng ninh gengh hnamv haic dauh dauh orqc, ninh maaih hnyouv jangv, maaih hnyouv suonc, maaih hnyouv hnamv orqc, hnamv mienh camv hnangv naaiv nor. Mienh haiz fienx hnangv wuov hnoi yie dorh leiz-baaix, maaih muonz dorh leiz-baaix nyei ziangh hoc gorngv gengh naaiv norm fienx naaiv gengh ndanc zuqc orqc, wuov naaiv lungh ndiev dongh hiuv duqv ninh nyei mienh gengh hnyouv mun gengh nzauh wuom-mueic liouc cuotv ziex norm dorngx gunv yiem naaiv Taiv deic, yiem Laauv deic, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Meiv Guoqv, yiem Canada, yiem ninh nyei doic dongh wuov fai maaih ziex dauh youz dongh hiuv duqv ninh zoux gong yiem Denmark, yiem haaix ndau fai orqc, yiem ziex bung ziex loc dongh haiz fienx gengh nzauh yaac wuom-mueic liouc cuotv jangx taux naaiv dauh orqc, dongh mbuo hnamv haic nyei kuv doic orqc. Naaiv yaac maaih yietc fuqv fin-saeng orqc duqv daaih tengx jienv orn hnyouv, maaih jienv orqc Jiex Mienh fin-saeng caux jienv naaiv orqc Cing Goqc yietc dauh haengh douh, dongh dangh jienv muoz-ziux mbu'ndongx naaiv orqc Cing Goqc yietc dauh haengh douh yiem I Buonv daaih caux jienv San Cing fin-saeng caux jienv orqc, ih ganh yaac duqv mingh yiem naaic duqv tengx jienv orqc i buo muonz yiem hlen orqc, hnangv naaiv orn hnyouv ninh mbuo taux naaiv norm yinh zong gu'nyuoz orqc, hnangv naaiv nor gengh benx yietc norm qangx dongh nzauh nyei qangx, mv baac aengx benx yietc norm qangx dongh mbuo buatc taux gorngv maaih mienh hinc hnamv bun taux naaiv norm hmuangv doic, bun taux ninh fin-saeng camv haic. Ga'naaiv kaeqv mbuo mingh nyei ziangh hoc ndorm hiuv duqv mbuo haih duqv i ziex norm พวงหรีด. Laaih duqv yie maaiz ziangx bun meih. Mbuo i dauh buo dauh naaiv daaih zuqc maaiz ziangx loh, gorx-kaeqv mingh yie daaih zuqc maaiz dorngx. Mbuo fin-saeng go nyei nor, hiuv duqv fin-saeng fungx duqv pong liqc daaih nor, daaih fungx ga'nyungc daaih. Liuz, nqa'haav laai wuov dongh wuov Nienh fin-saeng ninh mingh, ninh nyei wuov die ndortv huaav Meiv Guoqv wuov ninh duqv mingh huaav liuz, ninh piatv cingx daaih daaih ninh mingh caux fin-saeng yiem i ziex hnoi liuz ninh duqv nqaapv fangx orqc, fin-saeng dongh fin-saeng lunx nyei ziangh hoc cuotv qaqv ninh daaih daaih fim mangc orqc, zeiz gorngv, O, naaiv nyutc zinh fin-saeng nyei fangx oc. Bun ziex dauh mangc, ziex dauh, Ei, naaic haaix dauh lorqc cien ndoqv nqa'haav, nqa'haav wuov caux ninh gorngv cuotv bun taux ganh ziex dauh orqc, hiuv gorngv, O, naaiv fin-saeng ninh, naaiv se dongh benx dongh nqa'haav laai yie duqv caux ninh buangh doic, duqv caux ninh jiu tong, duqv caux ninh dongh ninh henv nyei gorngv jatv nyei ziangh hoc orqc, gengh benx longx haic nyei qangx. Mv baac yietc nyungc ga'fiqv hnamv taux gorngv duqv maaih ziangh hoc caux doic, duqv maaih qangx caux doic zoqc deix mingh orqc. Hnangv nor mienh muoz mbuo maaih qangx ih zanc se mbuo nyei doic, mbuo nyei kuv doic, mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei muoz-doic, maaih qangx dongh mbuo lorz qangx, gunv lorz qangx buangh doic, jiu tong doic camv deix weic zuqc hnangv hnoi haaix dauh haih leih mbuo mingh fai mbuo mv hiuv orqc, dongh mbuo maaih qangx nyei oix zuqc lorz qangx buangh doic, hnamv doic orqc, gorx-kaeqv. Gorx-kaeqv, guon jienv kaeqv maiv fai muangx mv haiz qiex. Zeiz nyei, laengz zingh oc. Wuov mbuo ziangh hoc camv zoqc mbuo gengh hiuv lorqc. Mv baac mbuo nyei fin-saeng mienh daaih ninh zungv hiuv duqv taux ninh nyei mouz deic nyei, weic zuqc ninh maaih norm baengc ninh hiuv nyei. Mbuo nyei buonc naaiv ga'yietc fatv zungv hiuv. Yie ganh nyei naaiv yiem nzunc baav yie daaih hnamv jienv haaix zanc mingh fai naaic, nzunc baav bueix njien ndorm zungv haiz nyie haiz nyie nor, nzunc baav hnamv nyei, nzunc baav hnamv jienv. Ninh naaiv nzunc baav naaic, ndau wuov hnangv gorngv nyienh sieqv daaih nyei sin lorh, yie caux nyei doic jiex biauv mv baac yie laaic dongh coux bueix. Hitv lungh muonz buangh maaih haaix nyungc sic cuotv lungh muonz ni, mv maaih haaix dauh yiem sin hlen duqv hiuv hiuv mv bei. Naaiv haiz deic-bung hiuv bun Tin-Hungh hnangv nyei. Hiuv bun Tin-Hungh aqv. Weic zuqc dauh baav naaic ndau wuov yie buatc ndau wuov yie mbuo jiu-baang dorn, ninh nyei m'sieqv dorn orqc, ninh m'sieqv dorn, mbuo bueix lungh muonz ziangh naaic mbienv sin mv duqv. Ninh sin lomh nzengc nukv hniev nyei mbienv sin mv duqv nor, haih zorqv buoz daaih haaix nor haih nduqc qaqv baeng ninh nyei m'jangc dorn hnangv, baeng ninh m'jangc dorn yietv, yie daaih buatc ninh daaih dongz sin mv duqv. Nor, o, naaiv zuqc horpc jienv daaih mingh hnoi ndie-sai biauv cingx daaih zorc longx daaih mv zeiz nor zungv daaih mv maaih maengc nyei. Mbuo mienh nyei maengc gengh piex hec gorx, naaiv mbuo zuqc baix fim, baix fim. Naaiv fin-saeng jiex norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic Longc Saan gorx caux jienv wuov Janx Mingh fin-saeng nyei hmuangv doic liuz aengx daux gaux weic mbuo ih ndorm hoqc nyei. Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, mv zeiz kungx benx lungh ndiev nyei hungh diex hnangv. Meih yaac benx yie mbuo nyei fin-saeng, benx yie mbuo nyei ndie-sai, benx yie mbuo nyei orn hnyouv doic. Dongh yie mbuo mau nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo kouv nyei ziangh hoc, maaih ziex nzunc yiem ga'hlen nyei mienh buatc yie mbuo nyei hmien hmuangx, mv baac ninh mbuo zungv mv hiuv duqv yiem gu'nyuoz hnyouv ndongc haaix kouv ndongc haaix nzauh. Mv baac Ziouv hiuv nzengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, dongh bieqc hnyouv yie mbuo, yaac hnamv yie mbuo gauh camv jiex yie mbuo haih hnamv yie mbuo ganh. Guaax hnyouv yie mbuo gauh ndo jiex yie mbuo haih guaax hnyouv yie mbuo ganh fai ganh dauh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, ih muonz Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, ih ndorm benx yiem mba'hnoi cuotv ndaangc nyei deic-bung nyei ziangh hoc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo juangc jienv jouh Ziouv Tin-Hungh zorc baengc nyei qaqv. Ziouv Tin-Hungh mbuoqc horngh haic nyei lingc, dongh meih gorngv cuotv yietc joux waac hnangv, nyungc-nyungc oix zuqc ei nzengc. Mv gunv yie mbuo sin zaangc maaih haaix nyungc baengc, Yesu yietv gorngv cuotv hnangv, baengc ziouc oix zuqc zoux ei, oix zuqc muangx. M'normh ndung nyei baengc yaac oix zuqc cuotv, bun mienh haih muangx duqv waac haiz. M'zing maengh nyei qaqv yaac oix zuqc biaux, bun mienh haih mangc duqv buatc. Daic mingh, mv gunv biopv jienv i buo biei hnoi, Ziouv Tin-Hungh bun nyei lingc njiec taux haaix dauh, wuov dauh ziouc haih duqv nangh daic. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo jangx taux naaiv Longc Saan Gorx, yiem Portland jiu-baang. Ninh liemh zeih butv baengc hniev nyei, oix zuqc mingh yiem jienv ndie-sai biauv aqv. Ninh nyei baengc hnangv haaix nor yie mbuo mv hiuv. Maaih deix ndie-sai zungv mv hiuv, mv baac Ziouv hiuv nyei. Ziouv zaangc Ziouv Tin-Hungh, dorh jienv ndie-sai nyei cong-mengh, dorh jienv ndie-sai nyei m'zing, dorh jienv ndie-sai nyei buoz, ndie-sai nyei hnyouv, guaax taux dongh Saan Gorx, tengx ninh zaah ninh nyei baengc yaac haih zaah duqv cuotv. Zaah duqv cuotv daaih yaac haih lorz duqv horpc nyei za'eix, lorz duqv ndie zorc ninh, bun ninh aengx duqv wangc siangx daaih, aengx maaih buonc caux jienv yie mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem mv norm baamh gen. Ziouv aac, yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haiz yie mbuo nyei daux gaux waac, Ziouv yaac oix zoux mbuoqc horngh nyei sic njiec ninh nyei maengc. Jiex daaih yie mbuo jangx taux yietc dauh yie mbuo nyei kuv doic, benx Ziouv Yesu nyei Dorn, dongh meih nyei bu nziaamv ganh zuoqc ganh maaiz nzuonx daaih nyei Dorn, se yie mbuo nyei nauz, yie mbuo nyei youz, yie mbuo nyei gorx, naaiv Nien fai Zanh Mengh fin-saeng. Ninh duqv cuotv seix yiem mv norm baamh gen daaih camv hnyangx nyei. Ziouv Tin-Hungh bun ninh maaih maengc ziangh gauh ndaauv jiex dongh ndie-sai dingc daaih, ndie-sai cai daaih nyei wuov. Yie mbuo laengz zingh haic meih, dongh ninh yiem baamh gen nyei ziangh hoc ninh yaac benx yietc dauh buonv-suonc mienh, hnamv mienh muoz-doic cien-ceqv, zoux ziex nyungc longx haic bun yie mbuo jangx gau ninh. Ih zanc ninh duqv leih yie mbuo mingh, yie mbuo haiz ndoqc gau yaac haiz jangx gau ninh zoux longx nyei jauv. Lengc jeiv nyei ninh nyei m'sieqv dorn caux ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei maa, muoz-doic cien-ceqv gengh nzauh duqv kouv, ndoqc duqv kouv nyei. Ziouv bieqc hnyouv yie mbuo nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh zorc hnyouv mun nyei mienh. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh sung Ziouv nyei buoz njiec taux liouc wuom-mueic yiem hmien, liouc wuom-mueic yiem hnyouv, yiem hnyouv nyei mienh oc, Ziouv aac. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun norm qangx lungh ndiev mienh aengx caux jienv dongh wuov Nien nyei doic, muoz-doic cien-ceqv mv gaengh hiuv Ziouv wuov deix, bun ninh mbuo oix zuqc gaanv jienv lorz qangx nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo nyei maengc cueix haic, mv hiuv duqv yie mbuo haaix zanc leih norm baamh gen. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh duqv zipv njang-laangc yiem yietc dauh Ziouv nyei bou duqv zipv nzuonx tin-dorngh leih norm baamh gen nyei ziangh hoc oc. Laengz zingh haic juix yietc zungv ninh hmuangv doic, jiu-baang mienh muoz-doic, bun Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv ninh mbuo, tipv hnyouv qaqv ninh mbuo, tengx ninh mbuo buatc longx nyei jauv yiem mv nzunc ninh mbuo buangh ndortv hnyouv, ndoqc hnyouv nyei qangx oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo ih ndorm juangc jienv kauv hoqc. Yie mbuo oix taan taux maa, benx maa nyei mienh oix zuqc ndongx nyei muoc caux daapc nyei heh, mv zeiz hungh hec. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh yie caux jienv gorx-kaeqv, caux jienv laai benx Ziouv nyei jaa-sic, bun Ziouv longc yie mbuo benx Ziouv nyei bou, aengv Ziouv nyei waac caux zien leiz cuotv bun muangx nyei mienh muoz-doic haih duqv zipv zien nyei hoqc hiuv yiem Ziouv daaih oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok, naaiv zorqv faaux oc. Ok, zorqv daaih, ok, nor longx aqv. Haiz zingh. Mienh muoz, mbuo aengx daaux nqaang daaih, juangc jienv borqv jienv hoqc taux da'feix diuh hmuangv doic wangc siangx liouh. Liuz aeqv, mbuo yiem jiex daaih wuov se gorngv mienh muoz duqv juangc jienv zimh jienv mangc nor, mbuo duqv gorngv taux sienx fim nyei ndiouh, mbuo duqv gorngv taux hnamv caux taaih nyei ndiouh, jiu tong nyei ndiouh. Liuz yiem naaiv gong-bou mv diuh ndiouh nor, mbuo duqv mangc taux ndau wuov m'jangc dorn nyei, benx die nyei mienh, benx ndau wuov nqox nyei mienh, horpc zuqc ndongx nyei muoc, daapc nyei heh. Liuz gorngv taux m'sieqv dorn, mbuo yaac gorngv taux m'sieqv dorn ndongx nyei muoc se zuqc ndongx zoux auv nyei muoc bun nqox. Jiex daaih wuov mbuo duqv juangc jienv mangc liuz aqv. Nor, ih muonz fai ih ndorm mbuo aengx daaih mangc taux m'sieqv dorn ndongx nyei muoc se mv zeiz yietc norm hnangv. Ziangh zien nor, m'sieqv dorn maaih ziex norm muoc oix zuqc ndongx, oix zuqc ndongx nqox nyei muoc, oix zuqc ndongx benx auv nyei muoc bun nqox. Weic naaiv se benx mbuo nyei gong-bou. Liuz aeqv, mbuo mv maaih ziangh hoc gorngv muonc taux naaic aqv, mv baac mbuo daaih juangc jienv mangc taux maa oix zuqc ndongx nyei muoc caux daapc nyei heh bun fu'jueiv. Se gorngv i hmuangv dorng jaa daaih mv maaih fu'jueiv nor, se mv norm muoc aengx mv gaengh daaih zaaux mbuo nyei m'nqorngv, caux ndau wuov mv laengc heh mv gaengh daaih cunx bieqc mbuo nyei zaux. Mv baac haaix zanc maa yietv maaih gu'nguaaz faaux sin liuz aeqv, yungz duqv daaih nor, mv norm muoc, maa nyei muoc naaiv mbuo oix yaac duqv ndongx jienv aqv. Mbuo mv oix yaac ndongx jienv mbuo aqv. Aengx caux maa qiemx zuqc daapc nyei heh, horpc zuqc daapc nyei heh yaac maaih camv nyei. Maaih deix se hungh hec nyei, maaih deix gengh maiv hungh hec aqc gau, benx maa nyei mienh yiem mbuo deic-bung jangx taux dongh mv maaih ndie-sai tengx nyei dorngx, mv maaih ndie tengx nyei dorngx, maaih ziex dauh maa maaih gu'nguaaz faaux sin, yaac mv maaih ndau wuov ndie tengx jienv buonv-sin haih henv, tengx jienv gu'nguaaz haih henv. Mbuo daaih bangc nyanc hopv nyei jauv tengx mbuo, bangc mbuo ganh liuc leiz goux mbuo ganh bun gu'nguaaz haih henv. Taux ziangh hoc ndutv sin gorngv maaih ndau wuov gu'nguaaz maiv, mv ba'laqc hlo cung, mv ba'laqc mokv haic nor, maa yaac se haih yungz duqv cuotv. Maaih dauh baav maa benx maa nziouv, benx ndau wuov maa hnyangx-jeiv lunx daaih liuz aeqv, mbuo nyei gu'nyuoz buonv-sin wuov mbungv wuov, yiem naaiv gu'kuotv gorngc nyei mbungv janx waac heuc hip. Se gorngv dongh yiem naaiv ndau wuov gu'nguaaz ndau wuov nyei cuotv nyei naaic norm qangx m'deix mbungv ninh maiv haih koi, ninh maiv haih ndau wuov nqoi jauv nor, maaih ziex dauh gu'nguaaz za'naaic mv haih yungz maiv cuotv aqv. Za'naaic njapv jienv maaih ziex dauh yiem yie mbuo deic-bung zinh ndaangc yie faix nyei ziangh hoc, yie cuotv seix yiem Janx-Laauv deic-bung yiem wuov jiex ndau wuov nyei ໄຊຍະບູລີ, yiem ຫຼວງພະບາງ suiv mingh suiv daaih yiem deix dorngx, jangx taux maaih mienh caux yie mbuo juangc laangz nyei mienh, maaih deix m'sieqv dorn yungz gau gu'nguaaz mv cuotv, za'naaic liemh gu'nguaaz liemh maa ndortv maengc mi'aqv, weic zuqc mv maaih ndie-sai njoux, mv maaih ganh nyungc za'eix aqv. Hnangv naaic ndongx maa nyei muoc gengh maiv hungh hec bun ziex dauh. Maaih deix maa yietv maaih gu'nguaaz faaux sin, maaih deix hnaanx gu'nguaaz hnaanx duqv kouv gau, hnaanx duqv kouv haic. Yie buatc yie m'sieqv dorn hnaanx jiex gu'nguaaz. Hiuv duqv gorngv gorqv-kaeqv caux lai meih mbuo duqv seix jiex norm mueiz nyei fai? Ndau wuov nyei, maaih deix mbuo m'sieqv dorn ninh mbuo hnaanx gu'nguaaz, ninh mbuo kouv gu'nguaaz nyei ziangh hoc, za'naaic ninh mbuo butv nyei baengc za'naaic ziangh haaix jiex mbuo. Beiv taux nyungc zeiv, yie m'sieqv dorn ninh hnaanx gu'nguaaz lungh ndorm nyei ziangh hoc naaic ninh mau, nyanc mv duqv ga'naaiv kouv, nyanc liuz ga'naaiv nor, ndau wuov hnyouv naaic, hnyouv mv siouc, maaih nyungc baav nziaaux naaic ninh hnomv mv duqv, hnomv haic nor haih ndau wuov haih lov fai haih mbienv nyei. Yie mv maaih gu'nguaaz mv baac ninh nyei naaic deix baengc nyungc baav za'naaic haiz jiex yie. Aav, naaiv lungh ndorm jiez sin daaih fungc hnangv nor, naaiv meih maaih gu'nguaaz niaa, zoux haaix nyungc meih nyei baengc yaac haiz zuqc yie caux jienv? Haaix dauh baav hnamv jangc dorn caux jienv auv ndau wuov hnaanx gu'nguaaz, mv zeiz lauh ndongc m'sieqv dorn mv baac maaih ndau wuov nyei hnoi baav fai ndau wuov douc baav ninh haih hnangv nor nyei. Mv baac za'gengh mv zeiz hungh hec benx maa naaiv, maa nyei muoc za'gengh hniev haic. Yie zorqv daaih hnamv taux yie yaac ndau wuov taan taux yiem wuov cai-doix wuic, bun ndau wuov m'jangc dorn fai benx nqox nyei mienh hnamv taux mbuo ndau wuov nyei auv oix zuqc ndau wuov nyei bun gu'nguaaz caux mbuo yiem, juangc nyanc juangc hopv caux mbuo nduoh hlaax, 7 hlaax lengh nduoh hlaax. Bueix yaac maaih gu'nguaaz caux jienv mbuo, mingh haaix yaac gu'nguaaz caux mbuo nzengc aqv. Ndau wuov se gorngv nqox mv bieqc hnyouv mv hiuv duqv korv-lienh auv nor, se zorqv norm guaa fai zorqv norm guaa domx daaih an jienv mbuo nyei ga'sie ga'nyiec maengx naaiv, mbuo mv haih paaix dapv gu'nyuoz hnangv m'sieqv dorn maaih gu'nguaaz yiem gu'nyuoz. Mbuo zorqv daaih an jienv ga'nyiec liuz, mbuo zorqv ga'naaiv nzenc jienv, zorqv ndau wuov ndie-nyouh nzenc jienv fai zorqv ziqc jaauv daaih, zorqv haaix nyungc daaih nzenc jienv sai jienv bun norm guaa fai bun naaic norm sopc fai ndiux jienv mbuo. Ndau wuov nyei hnamv daaih henv haic nyei mienh nor, nziex ndiux duqv yietc hnoi fai yietc aanx mv bei hnangv. Maiv maaih banh zeic ndiux duqv gauh camv naaic aqv. Hnangv naaic gengh ndau wuov bun m'jangc dorn bieqc hnyouv taux gorngv mbuo m'sieqv dorn yietv maaih gu'nguaaz faaux sin, maa nyei muoc zaaux jienv mbuo nyei m'nqorngv nyei ziangh hoc naaic gengh hniev haic. Maaih deix m'sieqv dorn nzauh heix, maaih orn-lorqc nyei hnyouv se yietc nyungc dongh mbenc jienv hnyouv oix benx maa wuov deix gu'nguaaz yietv faaux sin aqv, a'hneiv, orn-lorqc haic, duqv benx maa aqv, maaih gu'nguaaz faaux sin mi'aqv. Mv baac ninh mbuo maaih yietc nyungc nzauh, maiv hiuv duqv gorngv haih dorh duqv mv dauh gu'nguaaz yiem jiez gorn taux setv mueic nyei fai. Taux yungz gu'nguaaz nyei ziangh hoc, ziex dauh maa ninh mbuo nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix gu'nguaaz cuotv seix daaih maaih dorngx waaic fai, maaih dorngx waaic fangx fai, fai nzauh heix yungz gu'nguaaz mv cuotv, mbuo ndongc haaix mun ndongc haaix kouv, liuz wuov cingx daaih haih dorh duqv yietc dauh gu'nguaaz cuotv yiem mbuo nyei sin naaic. Maaih ziex dauh maa gengh nzauh heix yaac nzauh camv. Hnangv naaic ndongc maa nyei muoc nyei mienh gengh mv zeiz hungh hec oc. Maaih ndau wuov norm baav muoc gengh hniev haic, maaih ndau wuov laengc baav heh gengh aqc haic bun mbuo, weic zuqc mbuo benx maa, mbuo yaac mv daan ndongc maa nyei muoc hnangv, mbuo caux ong-buoc maa-buoc yiem, ong-buoc maa-buoc la'nyauv nor zoux bun mbuo aengx gauh kouv. Mbuo mienh yaac maaih yietc nyungc leiz-fingx, ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih m'nziex mv nangc zoux aqv. Mv baac dongh wuov mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, oix zuqc ngamv ong-buoc, ngamv maa-buoc, oix zuqc ngamv baeqv. Hnangv naaic yietv maaih jienv maaih gu'nguaaz faaux sin daaih ndau wuov nyei kouv hoqc norm nziex mv gaengh nangc kouv ngamv duqv deix nyei. Mv baac gu'nguaaz gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv nqaengc daaih ngamv duqv aqv. Maiv haih ngamv maiv njiec aqv, weic zuqc gu'nguaaz caengx jienv. O, yie buatc dauh baav mienh gengh ciouv yaac doqc gau bun ninh mbuo nyei auv. Yiem yie mbuo deic-bung naaic, maaih baeqv yiem jienv, ong-buoc maa-buoc yiem jienv nyei ziangh hoc nor, mbuo nyei auv maaih gu'nguaaz ndongc haaix kouv mv bun ninh zueiz don. Mv bun don ninh zueiz, maaih ziangx don yiem jienv nyei mv bun ninh zueiz. Ndongc haaix yaac aapv ninh longc mbuo loz-hnoi leiz ngamv ong-buoc maa-buoc, ngamv baeqv. Liuz se gorngv ndau wuov nyei auv zueiz jienv don, mv jangx mangc ong-buoc maa-buoc yiem jienv fai baeqv yiem jienv, liuz mv jangx taanx don cuotv, corc zeiz zueiz jienv wuov nor, maaih deix nqox daaih ga'hlen za'naaic jiex za'ndiqv don, zorqv don ndiqv pien, ndiqv cuotv ndau wuov ninh nyei auv nyei zueiz jienv wuov gu'kuotv wuov, za'naaic zoux bun ninh auv domh da'nziaa lungh mbam njiec wuov mingh. Mbuo mienh loz-hnoi mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, maaih deix gengh doqc gengh cunv haic. Hnangv naaic, gorngv taux mv deix siem-zingh, yie sienx gorngv yiem naaiv muangx jienv nyei mienh maaih ziex dauh nziex mbuo duqv jiex fai? Zinh ndaangc hnangv nor duqv jiex fai? Fai buatc muoz-doic cien-ceqv haaix dauh buangh jiex hnangv nor, benx maa nyei mienh, maaih gu'nguaaz faaux sin, mbuo mienh nyei leiz-fingx ngamv ong-buoc maa-buoc, ngamv baeqv. Don mbenc jangx jienv kungx-kungx, mv maaih mienh zueiz, mbuo zueiz yaac dorngc mienh aqv. Mbuo ndongc wuov kouv ngamv duqv ngamv njiec, mbuo zueiz dangh yaac mv duqv, dorngc mienh aqv. Hnangv naaic, loz-hnoi mbuo buoqc zaangc nyei jauv, mbuo sienx nyei jauv, mbuo nyei zong-zei maaih camv nyungc zoux bun m'sieqv dorn kouv haic, zoux bun benx maa nyei mienh kouv, daapc nyei heh gengh kouv, mv zeiz hungh hec. Nor gorngv taux maaih deix mbuo zungv jangx taux zinh ndaangc nyei siem-zingh lorqc. Yie sienx gorngv yiem naaiv nyei maa maaih ziex dauh mbuo zungv jangx taux zinh ndaangc nyei siem-zingh aqv. Yie dorh mbuo daaih mangc deix wuov Ging-Sou nyei waac. Yie sienx gorngv mbuo Giduc mienh zungv hiuv duqv taux gorngv njaaux taux fai, beiv taux fai, gorngv taux benx kuv maa kuv auv nyei mienh yietc zaang Ging-Sou dongh wuov mbuo haiz camv fai maaih deix liemh mv haiz jiex, se Cong-Mengh Waac yiem 31 zaang, yiem jiez gorn, yiem da'yietv yiemc mingh dorng mingh, mingh dorng mingh daaih gorngv taux ndau wuov nyei maa, naaiv benx kuv maa, longx haic nyei maa nyei waac. Cong-Mengh Sou 31 zaang, mv zaang Ging-Sou naaiv mv zeiz hungh hec bun dauh dauh maa haih zoux duqv. Mv zeiz dauh dauh maa haih puix duqv zuqc nzengc, haih zoux duqv nzoih nzengc mv deix, weic zuqc mbuo baamh mienh maaih camv nyungc nyei, mbuo maaih deix mbuo oix zoux yaac zoux mv duqv, zoux mv taux. Mv baac se mbuo daaih juangc jienv mangc deix taux ndau wuov Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv yie zoux hlo daaih nor, maaih deix nzaangc yiem ga'ndiev wuov ninh za'naaic ndau wuov gomv zuqc fai ninh za'naaic ndau wuov mv cuotv nqaengc. Liuz aeqv, dangh nziex yie zuqc zoux ninh faix diqv dien cingx daaih haih mangc duqv nzengc beiv tov zuiz oc, yie da'nqaang zoux faix diqv dien. Yiem naaiv Cong-Mengh Sou 31 zaang 26 caux 29 hnangv lorqc. Ging-Sou gorngv, ninh naaiv se beiv taux maa, beiv taux maa. Ndau wuov mv gunv yie zoux faix deix yie yaac mangc ndau wuov mv buatc nzengc aqv nor nziex. Aav dangh yie qiemx zuqc laai tengx doqc wuov 29 wuov mv bei weic zuqc ndau wuov naaiv yietv aengv cuotv daaih liuz, dongh ga'ndiev 29 wuov deix i liuz nzaangc za'naaic, za'naaic ndau wuov nyei maaih dorngx gomv zuqc mingh, yie mangc mv taux naaic. Se gorngv ndau wuov nyei laai mbienc nor, yie qiemx zuqc meih tengx doqc dongh wuov ga'ndiev 28, 29, yie nyei screen ndau wuov gomv zuqc mingh. Ok, duqv nyei fin-saeng. Laai gunv doqc yiem 26 mingh taux 29. Fai yie doqc 26, 27 liuz laai borqv 29. Nor fin-saeng doqc jienv deix ndaangc. Ok. Yiem naaiv Ging-Sou, tov zuiz mienh muoz yie mv duqv jaa-ndaangc mbuox ninh. Ih muonz yie mbuo tiuv deix za'eix yie mbuo mv longc wuov PowerPoint, buatc ndau wuov nzaangc nyei jauv ninh longc ganh nyungc za'eix mingh nor, yietv aengv cuotv daaih nor, maaih deix nzaangc za'naaic wuov gaatv zuqc guangc mingh, gaatv zuqc ndau wuov cuotv yiem naaiv mingh, mv buatc hnangv nor nyungc oc. 26 yiemc gorngv, ninh naaiv se gorngv taux maa fai wuov dauh m'sieqv dorn. Ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh waac. Ninh yaac longc suonc nyei hnyouv njaaux, njaaux haaix dauh? Njaaux ninh nyei fu'jueiv. Ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, maiv copv jienv buoz yiem. Laai tengx doqc 28 caux 29. Ninh nyei fu'jueiv jiex daaih gorngv ninh maaih fuqv. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv, Maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Mv deix i buo yiemc, biei yiemc Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv taux maa, benx kuv maa nyei mienh. Benx kuv maa nyei mienh oix zuqc ndongx nyei muoc taux daapc nyei heh. Mbuo ganh ndongc haaix kouv, mbuo yaac oix zuqc ndo wuov nyei mbenc mbuo ganh daaih. Mbuo benx maa nyei mienh naaic gauh camv benx bun cuotv, bun cuotv, bun cuotv nyei mienh. Mbuo zipv bieqc naaic gauh zoqc. Se gorngv mbuo mangc naaiv Cong-Mengh Sou 31 zaang naaic, zoux maa nyei mienh gauh camv aeqv, bun cuotv, bun cuotv, bun mbuo nyei qaqv cuotv, bun mbuo nyei za'eix cuotv, sung mbuo nyei buoz cuotv, bun mbuo nyei wuom-mueic cuotv, bun mbuo nyei hanc cuotv, bun mbuo nyei buoz peux, bun diqc daanx peux. Hnangv naaic zoux maa nyei mienh ndongx nyei muoc, mv gunv mbuo ganh qiemx zuqc camv nyei, mv baac mbuo oix zuqc benx bun cuotv wuov dauh. Mbuo nyei nzuih, kuv maa ndongx nyei muoc, ndongx jienv maa nyei muoc nyei mienh, kuv nzuih, ninh nyei nzuih gorngv cuotv cong-mengh nyei waac. Ninh longc suonc nyei hnyouv njaaux ninh nyei fu'jueiv. Ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, maiv copv jienv buoz yiem. Hnangv nor, mbuo benx maa nyei mienh, dongh wuov meih mbuo mv gaengh dorng jienv jaa, mv gaengh maaih fu'jueiv wuov deix, yie sienx gorngv maaih. Ih jaax hnoi maaih mienh dorng jaa daaih mv maaih fu'jueiv, maaih camv nyei. Maaih deix orn longc fu'jueiv yaac mv duqv. Hnangv nor, dongh mv gaengh benx maa nyei, mbenc mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou maaih ziex norm dorngx njaaux mbuo lorqc, mv baac yie dorh mv deix i biei yiemc daaih benx mbuo nyei jiez gorn nyei Ging-Sou nyei waac daaih dengv taux mbuo juangc jienv hoqc nyei. Liuz aeqv, yie yaac aengx qiemx zuqc laai tengx jienv mangc dongh wuov yie doqc mv taux bungx ndortv yietc kang yietc kang nyei weic zuqc maaih dorngx gengh gaatv zuqc yie nyei nzaangc camv deix mingh. Wuov nyei yie zoux duqv hlo deix mingh nor ninh gaatv zuqc nyei nzaangc. Maa nyei maengc, maa nyei maengc benx hnangv yietc diuh ndiangx, yietc diuh ndau wuov biouv-ndiangx. Maa nyei maengc beiv taux yietc diuh biouv-ndiangx. Ndiux nzoih orn-lorqc, a'hneiv, jatv. Maaih qangx yietv yungz duqv fu'jueiv daaih, o, maa a'hneiv gau, duqv dorn duqv sieqv cuotv seix daaih a'hneiv haic aqv. Ndau wuov nyei maaih orn-lorqc hnyouv haic aqv. Mbuo ndau wuov nyei diev mun ziex hlaax nyieqc nyei, yungz gu'nguaaz nyei ziangh hoc yaac kouv gau dorh maengc mingh dorngx. Aav dangh ndau wuov mienh ndie-sai yietv dorh gu'nguaaz ndau wuov nyei daaih an jienv mbuo nyei la'kuotv, yietv yungz cuotv daaih mun gau mv baac zorqv gu'nguaaz yietv an jienv la'kuotv. Maa haiz gu'nguaaz yiem maa nyei la'kuotv liemh zeih norm ziangh hoc maa nyei ga'naaiv mun dingx laaih mi'aqv. Dongh norm ziangh hoc yietv yungz gu'nguaaz cuotv daaih, ndie-sai fai ndie-sai muic fai mienh zorqv gu'nguaaz daaih an jienv maa nyei la'kuotv, maa haiz gu'nguaaz yiem jienv mbuo nyei la'kuotv, haiz gu'nguaaz nyei qiex fai haiz gu'nguaaz nyei nyiemv fai, norm ziangh hoc maa nyei mun liemh zeih dingx laaih nzengc. Maiv jangx taux ninh nyei ga'naaiv mun norm ziangh hoc. Lauh deix ga'naaiv mun cingx daaih aengx daaux nqaang. Dongh norm ziangh hoc mienh dorh gu'nguaaz yietv an jienv maa nyei la'kuotv naaic, maa haiz duqv dongh yiem maa nyei ga'sie nyei hnamv wuov daaih nitv jienv maa nyei mba'nziu gorn. Liuz aeqv, m'nqorngv-famv liemh zeih liev yietc nyungc kuh yiem nyei ndie, dongh wuov zoux bun mbuo nyei jaan sung, zoux bun mbuo nyei sin sung, haiz maaih orn-lorqc wuov, m'nqorngv-famv liemh zeih mbenc cuotv naaiv nyungc ndie daaih bun maa. Naaiv mun nyei ziangh hoc, kouv nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc liemh zeih dingx laaih nzengc. Lauh deix ninh aengx daaux nqaang daaih. Maa maaih naaiv nyungc orn-lorqc nyei hnyouv. Liuz aeqv, maa maaih qangx caux jienv fu'jueiv jatv. Yietv dorh gu'nguaaz hlo daaih, maa nduov gu'nguaaz jatv, aa nqu aa nqu nduov gu'nguaaz jatv, gu'nguaaz jatv maa yaac caux jienv a'hneiv jatv. Mv baac maaih qangx maa yaac zuqc mun hnyouv, maa yaac zuqc nzauh, maa yaac zuqc liouc wuom-mueic. Hmuangv doic nyei ga'naaiv buix, fu'jueiv nyei sic, haaix zanc benx cuotv, zuqc maa gauh hniev jiex. Maa zipv mun hnyouv yiem fu'jueiv gauh hniev jiex die. Benx die nyei mienh mun hnyouv fu'jueiv maiv ndongc maa, maiv haih ndau wuov, maaih haaix dauh m'jangc dorn gorngv ndau wuov nyei, ninh mun hnyouv fu'jueiv gauh camv ninh nyei m'sieqv dorn. Cuotv liuz ninh mbuo hlopv daaih nyei, hlopv daaih nyei yaac hnangv haaix nor yaac Tin-Hungh mbenc m'sieqv dorn benx zorng-mbenc ganh weic fu'jueiv nyei mienh. Hnangv nor, maa benx mun hnyouv, nzauh kouv, liouc wuom-mueic, gauh siepv, gauh lauh, yaac gauh, yaac daaih ndaangc jiex benx die nyei mienh. Maa maaih qangx haih buangh zuqc ndoqc. Maa maaih qangx haih buangh zuqc ndoqc. Dinh hnoi fu'jueiv hlo nzengc daaih, ninh mbuo dorng jaa mingh mi'aqv. Fai mv gaengh hlo nyei ziangh hoc, ninh mbuo mingh doqc sou fai mingh zoux gong nyei ziangh hoc, fu'jueiv maiv yiem biauv liuz, maa ndoqc fu'jueiv gauh camv jiex die ndoqc. Dinh hnoi fu'jueiv mingh dorng jaa cuotv nzengc mi'aqv loh, mv maaih ndau fu'jueiv caux mbuo yiem aqv. Dinh hnoi laai caux ndau wuov meix nor, ndau wuov mbuo dorn mbuo sieqv mingh dorng jaa nzengc nor, dinh hnoi nor mbuo haih buangh zuqc mv norm qangx aqv. Ndau wuov heuc wuov norqc lauz, norqc lauz kungx mi'aqv. Ndau wuov gu'nyuoz norqc lauz naaic maiv norqc dorn yiem wuov, yaac maiv norqc jaux, maiv norqc dorn yiem wuov. Dinh hnoi nor, ndau wuov nyei dorn sieqv dorng jaa mingh nzengc, mbuo i hmuangv aeqv, benx empty nester. Ndau wuov maaih qangx m'sieqv dorn nor nzauh fu'jueiv, jangx fu'jueiv gauh camv m'jangc dorn. Pou-tong naaic hnangv nor. Bueix mv njormh nyei jauv gauh camv zuqc maa. Nyanc maiv kuv nyei jauv gauh camv zuqc maa ndaangc. Maaih qangx maa haih maiv bieqc hnyouv benx cuotv daaih nyei jauv-louc, zoux hnyouv hnangv nor, zoux hnyouv yie nyei fu'jueiv yaac buangh hnangv nor, ganh dauh nyei yaac mv buangh, zoux hnyouv yie nyei buangh. Zoux hnyouv ganh dauh nyei fu'jueiv mv maaih deix baengc, zoux hnyouv yie nyei yaac maaih. Zoux haaix nyungc ganh dauh nyei gu'nguaaz guai ziangh horngh ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc nyei, zoux hnyouv yie nyei yaac mv hnangv nor. Zoux bun maa maaih dorngx cai, zoux bun maa nzauh heix, zoux bun maa guaax hnyouv, zoux bun maa maaih waac-naaic camv. Maa gengh maaih waac-naaic camv taux ganh. Zinh ndaangc yie maaih jienv nyei gu'nguaaz ziangh hoc yie zoux haaix nyungc dorngc fai? Ndau wuov nyei yie zoux haaix nyungc mv zuqc fai? Maa maaih mv deix cai ganh, naaic ganh, guaax hnyouv ganh nyei waac camv gau. Dongh mv deix naaic ganh, cai ganh nyei waac naaiv, maaih deix maa zungv mv mbuox haaix dauh. Maaih deix nqox ninh zungv mv mbuox, ninh zungv mv gorngv, ninh guaax hnyouv yiem hnyouv gu'nyuoz hnangv. Yie mv hiuv duqv gorngv yie aengx piatv hnangv norm dorngx dongh wuov maa maiv bieqc hnyouv, maaih nzauh heix caux maaih waac-naaic nyei biouv buangv nzengc fai? Ziex nyungc hnangv jang fin-saeng gorngv nor, maiv bieqc hnyouv, maaih nzauh heix aengx caux waac-naaic biouv buangv nzengc nor oc. Maa benx yietc zungh ndiangx, mv deix naaiv yietc zungv ziangh yiem maa nyei ndiangx nzengc mi'aqv. Maaih qangx maa orn-lorqc, maaih qangx maa a'hneiv, maaih qangx maa jatv, maaih qangx maa mun hnyouv haic, maaih qangx maa nzauh, maaih qangx maa zuqc liouc wuom-mueic, maaih qangx maa haiz ndoqc, bueix maiv njormh, nyanc maiv kuv. Maaih qangx maa mv bieqc hnyouv, maaih dorngx zoux bun mv bieqc hnyouv, zoux bun nzauh heix, aengx maaih waac-naaic buangv nzengc maa nyei biouv-ndiangx. Mv deix naaiv se benx pou-tong maa nyei mienh haih buangh hnangv nor. Jiex mingh mbuo aengx mangc norm fangx. Maa nyei ga'naaiv-buix, haaix zanc gu'nguaaz maaih baengc, maa yaac caux jienv butv. Gu'nguaaz butv haa, maa dorh gu'nguaaz, gu'nguaaz nyei haa yaac jiex maa mi'aqv. Ndau wuov nyei gu'nguaaz fai fu'jueiv mingh wuov naaiv mingh doqc sou, mingh buangh doic zipv nyei haaix nyungc baengc nzuonx daaih, maa ziux goux, maa tengx nzaaux sin, maa tengx mbenc nyanc mbenc hopv. Gu'nguaaz mingh zipv daaih nyei wuon-baengc jiex maa ndaangc. Hnangv naaic, maa se benx yietc dauh zipv nyungc-nyungc caux ndau wuov gu'nguaaz daaih fai fu'jueiv daaih gauh camv die, weic zuqc maa longc ziangh hoc caux fu'jueiv gauh camv die. Haaix zanc gu'nguaaz hnyouv sie, maa hiuv, maa kuonx hnyouv, maa ganh jiez sin mingh gaanv jienv lorz bun fu'jueiv nyanc, bun gu'nguaaz nyanc. Liuz maa yaac tengx fioux nzengc nyei jauv gauh camv. Die maaih zoux nyei, mv baac pou-tong maa gauh guaax hnyouv taux fu'jueiv nyei ga'sie, beuv fai mv beuv naaic benx maa nyei nzauh heix. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yiem yie mbuo deic-bung, yie nyei ong-zeiv, yie mbuo mv gaengh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie ong-zeiv se benx yietc dauh ndau wuov zipv kaeqv nyei mienh. Kaeqv mienh bieqc cuotv yie mbuo nyei biauv maac nyei, ninh yaac benx laangh ziouv laangh gox. Liuz nor kaeqv mienh bieqc laangz nyei ziangh hoc daaih hungx jienv yie mbuo nyei biauv mingh aqv. Maaih ziex nzunc naaic ndau wuov nyei kaeqv mienh caux jienv nyanc hnaangx, daix jai fai zouv nyanc zouv hopv kuv nyei lai naaic, an ndau wuov domh nzormc bun kaeqv mienh caux jienv nyanc. Kaeqv mienh nyanc kuv nyei lai, nyanc orv, ninh mbuo nyanc camv wuov deix, mv liouh nqaang wuov deix nor, nyanc ziangx liuz aeqv, nyei maa duqv hopv deix torng fai maaih deix liemh mv maaih torng hopv, maaih ndau wuov deix baav orv yaac nziuc nziuc daaih uix yie mbuo fu'jueiv, bun yie mbuo fu'jueiv nyanc beuv, aeqv, faaux coux bueix, aeqv, maa nyei ga'sie mbui, ga'sie gutc gutc nyei ziangh muonz mbui, weic bun kaeqv mienh nyanc ndaangc zaangv hmien, tengx nqox zaangv hmien, tengx hmuangv doic zaangv hmien, liuz aeqv, zengc njiec nyei uix fu'jueiv, uix liuz fu'jueiv maaih maa se duqv nyanc longx aqv. Mv maaih maa za'naaic hnyouv sie jienv faaux coux. Naaiv benx yietc nyungc dongh wuov maa oix zuqc ndongx nyei muoc caux daapc nyei heh. Haaix zanc gu'nguaaz nyiemv, nduov gu'nguaaz mv guai, maaih ziex nzunc maa caux jienv gu'nguaaz nyiemv. Maaih ziex nzunc maa caux jienv gu'nguaaz nyiemv. Yie jangx zuqc yie nziex yie gorngv jiex maaih deix mbuo haiz jiex, maaih deix mv haiz jiex. Yie nyei ong-zeiv, yie nyei diex, yie nyei naaiv camh zuih gorn, mbiaauc bung camh zuih gorn, ziangh norm zueih zinh ndaangc mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc mienv muoqv ziangh norm zueih daaih, hnangv haaix zorqv haaix nyungc daaih ndau wuov beu yaac maiv tong, hnangv haaix zoux yaac mv tong, butv gau, jauv yaac maiv haih yangh, lungh muonz yaac maiv haih njormh, lungh hnoi daaih ziangh hnoi nyiemv, lungh muonz ziangh muonz nyiemv, gengh domh mienh diex maac daav juangc za'eix aqv. Ndau wuov mienv yaac sipv dorh ziex nyungc daaih ndau wuov zoux yaac mv haih noic, mv duqv yiem norm beu hapv njiec. nyei ong nyei gux mbuo korv-lienh, dorh ndau wuov buatc yie mun duqv kouv haic, heuc daav yongh in daaih heuc yie buov yongh in nquin mingh nor, nziex tengx yie diev duqv kuh yiem deix. Buov sorqv yongh in yaac haiz zueiz yaac zueiz yaac im, maiv laengz sorqv, sorqv maiv duqv. Aeqv, yie nyei ong caux nyei gux sorqv daaih liuz hor yie, heuc yie ndau wuov nyei hnomv deix nziaaux, hnomv deix qiex, hnomv hnomv gau za'naaic ndau wuov nquin mbuo njormh mingh. Nyie daaih aengx mun gau diev mv hingh. Yie jangx zuqc yie ong-zeiv nyei diex ziangh muonz caux jienv yie, yie bueix njiec mv duqv, aeqv, ninh zueiz jienv bun yie, bun yie bueic jienv ninh nyei la'kuotv, bun yie bueic jienv ninh nyei la'kuotv. Ninh ziangh muonz nyei caux yie yiem lungh njang, aeqv, ninh maiv haih tengx yie zorc nyei baengc longx. Yie kouv daaih, yie haiz nyei ong-zeiv caux jienv nyiemv. Yie nyiemv, yie haiz nyei ong-zeiv yiem nqa'haav nqaang bun yie bueic jienv ninh la'kuotv, ninh caux jienv nyiemv. Aeqv, nyei maa gauh kouv jiex. Hnangv naaic, ziex nzunc benx maa nyei mienh ndongc nyei muoc mv zeiz hungh hec. Suangx-beu ndorn yaac maa duqv ndau wuov ndorn ndaangc, la'hlopv yaac maa benx ndau wuov tengx fioux nzengc wuov dauh. Benx maa nyei mienh maaih deix gong-bou gengh camv haic hnangv mbuo mangc naaiv fangx nor, maaih dauh baav die gengh lueic gau, kungx zueiz jienv nyanc zueiz jienv hopv aqv. Ndau wuov gong-bou hniev gong-bou heng benx maa nyei buonc, benx auv nyei buonc liuc leiz. Se mv zeiz dauh dauh ndau wuov m'jangc dorn hnangv nor, mv baac maaih dauh baav m'jangc dorn za'gengh hnangv nor lueic gau. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih deix m'sieqv dorn mv zoux gong, m'jangc dorn mingh zoux gong, mingh zoux gong ndau wuov bietv zinh bietv nyaanh nzuonx taux biauv daaih bun auv-jueiv, aeqv, ninh mbuo funx gorngv yie nyei gong ziangx mi'aqv. Yie mingh bietv zinh bietv nyaanh bun hmuangv doic hnangv. Yiem biauv nyei gong hniev gong heng auv ganh zoux nzengc. Ninh mbuo gorngv, ndau wuov nyei, yie nyei buonc yie zoux mi'aqv. Naaiv mv deix naaiv meih nyei buonc gong, zoux bun jiex dauh auv nyei gong gengh hniev, za'gengh kouv haic. Benx maa nyei mienh, maa nyei diqc daanz maiv maaih ziangh hoc kungx. Hnangv mbuo mangc naaiv fangx, maa nyei diqc daanz maiv maaih ziangh hoc kungx. Mv zeiz nyiex gu'nguaaz nor zuqc nyiex ga'naaiv buix. Pou-tong mbuo yiem loz-hnoi nyei mienh, mbuo nyei diqc daanz gauh camv. Nyiex gu'nguaaz fai bun ga'naaiv buix luic mbuo, nyiex ga'naaiv hniev-hniev nyei. Haaix zanc mbiungc, haaix zanc mbiungc nziaaux taux, maa oix zuqc yangh jienv ndaatv tengx fu'jueiv torngv mbiungc nziaaux hnangv mv norm norqc nor. Mbuo buatc mv norm norqc maac taux duih mbiungc nyei ziangh hoc, norqc maac yangh jienv ndaatv, bun mbiungc liemh maa, aengx mv baac mv dungx liemh fu'jueiv, mv bun fu'jueiv ndorn. Haaix zanc mba'hnoi jorm yuoqv, haih pui zuqc norqc dorn daic, maa yaac fih hnangv nyei yangh jienv ndaatv tengx torngv laangh, bun mbiungc nziaaux mv buonc zuqc fu'jueiv, bun mba'hnoi maiv jorm yuoqv jiex ndaangc bun mbuo nyei norqc dorn. Haaix zanc buangh zuqc lungh juangv gorng, maa zorqv gu'nguaaz daaih fai zorqv norqc dorn daaih fapv jienv maa nyei ndatc ndiev. Mbuo mangc taux maa ndongx nyei muoc caux daapc nyei heh, mv zeiz zoqc yaac mv zeiz hungh hec. Haaix zanc fu'jueiv qiemx orn jaa, maa yaac zuqc guaax hnyouv caux nzauh heix camv. Haaix zanc fu'jueiv ziangh horngh muangx waac, zoux bun maa maaih a'hneiv caux orn-lorqc. Mv baac haaix zanc fu'jueiv maaih sic, maa bueix mv njormh, maa nyanc mv kuv, maa mv maaih baengh orn. Ziex nzunc die haih guangc duqv, die haih hietv duqv njiec, bueix duqv m'njormh, mv baac maa mv haih hietv njiec mv duqv, weic zuqc maa nyei hnyouv ninh daaih hnangv nor maaih guaax hnyouv nyei jauv. Maa ndongx nyei muoc caux daapc nyei heh. Se gorngv haaix dauh m'sieqv dorn duqv ndongx heng nyei muoc, horpc ninh nyei m'nqorngv, heh kuh daapc, maiv hniev jiex ndaangc, maiv hlo jiex ndaangc, maiv faix jiex ndaangc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv maaih qangx duqv daapc heng caux horpc zaux nyei heh, yaac fih hnangv nyei, oix zuqc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv mbuo nyei muoc ndongc haaix hniev, mbuo yaac mv haih guangc. Mv gunv mbuo nyei heh ndongc haaix mv benx daapc, mbuo yaac mv haih guangc, weic zuqc mbuo ndaam-dorng zipv maa norm gong-bou daaih. Naaiv benx mbuo nyei buonc. Mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei caux ziepc zuoqv nyei zoux jienv mingh. Maaih qangx mbuo mau, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Mbuo nyei qaqv zoqc Tin-Hungh hiuv nyei. Muoc ba'laqc hlo haic mbuo ndongc mv duqv, Tin-Hungh buatc nyei. Mbuo dorh mbuo nyei ga'naaiv-buix, dorh mbuo kouv nyei jauv mingh bun Ziouv Tin-Hungh. Yie maaih i buo joux waac-zaah bun taux zoux maa nyei mienh. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv benx maa nyei mienh maaih deix gengh benx kuv maa, gengh longx haic. Ndau wuov nyei hnangv a'jang mbuo mangc Cong-Mengh Sou nor, m'sieqv dorn maaih ziex dauh ziangh horngh nyei, mv baac ninh nyei nqox haih gorngv, meih gauh ziangh horngh jiex, meih gauh jaaix jiex yietc zungv yie hiuv duqv nyei m'sieqv dorn. Maaih biei joux waac-zaah caux jienv mbuo mangc taux, bun taux benx maa nyei mienh. Mv deix waac naaic se gorngv mbuo longx-longx corngh nor, ninh baqv hnyouv nyei waac naaic ndo nyei. Yietc joux se, meih funx meih ganh benx haaix nyungc maa bun meih nyei fu'jueiv? Benx maa nyei mienh oc, mv deix waac naaic yie tov caux mbuo corngh taux mv deix waac naaic oc. Da'yietv joux se, meih funx meih ganh benx haaix nyungc maa bun meih nyei fu'jueiv? Da'yietv joux. Da'nyeic joux, mienh camv buatc meih benx haaix nyungc maa bun meih nyei fu'jueiv? Mbuo yiem gu'nyuoz maengx, mbuo hnamv taux gorngv yie benx nyungc maa, yie benx dauh maa bun yie nyei fu'jueiv. Nyungc hnangv laangz zaangc mienh ni, laangz zaangc mienh hnangv haaix nor funx meih? Maaih deix mbuo funx ganh hnangv nor. Maaih deix mbuo mborqv mbuo ganh jaax-zinh ba'laqc aiv haic, fai mbuo funx mbuo ganh nyei jaax-zinh ba'laqc hlang haic. Ga'hlen mienh buatc mv doix dongh wuov mbuo funx mbuo ganh wuov. Maaih deix ga'hlen mienh buatc mbuo zoux gauh longx, fai maaih deix ga'hlen mienh buatc mbuo zoux maiv taux dongh wuov mbuo funx mbuo ganh wuov. Da'nyeic joux waac naaic hnangv nor. Da'faam joux waac naaic longc jienv nyei. Mv joux waac naaic gengh longc jienv haic. Meih nyei fu'jueiv funx meih benx haaix nyungc maa bun ninh mbuo? Meih hnangv nor mborqv jaax-zinh, meih hnangv nor funx meih ganh benx naaiv nyungc maa bun meih nyei fu'jueiv. Mv baac laangz zaangc mienh hnangv haaix nor funx meih? Liuz aeqv, gauh longc jienv jiex, Tin-Hungh caux meih nyei fu'jueiv hnangv haaix nor funx meih? Meih nyei fu'jueiv dongh meih uix meih dorh hlo wuov dauh wuov, ninh mbuo hnangv haaix nor funx meih? Mienh muoz, zinh ndaangc yie njaaux fu'jueiv, yiem fu'jueiv nyei horqc dorngh nyei ziangh hoc, ih zanc se njaaux domh mienh, mv njaaux fu'jueiv. Zinh ndaangc yie njaaux fu'jueiv yiem fu'jueiv nyei horqc dorngh nyei ziangh hoc, yie naaic ninh mbuo, yie naaic ninh mbuo taux, ninh mbuo, heuc ninh mbuo fiev saauv taux ninh mbuo nyei maa zoux longx nyei jauv bun ninh mbuo, aengx fiev saauv taux ninh mbuo nyei die zoux longx nyei jauv bun ninh mbuo. Aeqv, mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor funx ninh mbuo nyei maa benx haaix nyungc maa. Taux maa nyei hnoi oix mbenc haaix nyungc waac fangx zoux haaix nyungc bun maa. Taux die nyei hnoi jangx taux die, die zoux haaix nyungc bun mbuo, oix mbenc haaix nyungc zingh nyeic bun die. Maaih ziex dauh fu'jueiv, maaih deix saauv maa nyei hnamv longx gau, maa nyei zingh en, maa nyei ndo wuov zingh nyeic, maa nyei ziangh hoc, maa guangc zuiz bun, maa korv-lienh, maa maaih noic, maa nyaangc ninh mbuo. Maaih ziex dauh fu'jueiv gorngv daaih gengh bun ninh mbuo nyei maa doqc liuz nor, maa siangx nyiemv nyei. Weic zuqc, yie zungv haiz yie ciouv gau, mv baac yie nyei fu'jueiv hnangv nor buatc yie orqc, yie nyei fu'jueiv hnangv nor zieqv yie zoux nyei gong orqc. Fai maaih deix maa funx jienv zoux longx gau, mv baac fu'jueiv zipv daaih mv zeiz hnangv naaic. Maaih deix fu'jueiv ndortv hnyouv maa, maaih deix fu'jueiv mun hnyouv maa zoux nyei sic. Buatc maa hnamv ninh mbuo nyei muoz-doic mv fih hnangv. Buatc maa hnamv ninh mbuo nyei muoz-doic mv fih ndongc. Buatc maa maiv taaih die, buatc maa mangc piex die, buatc maa pienx die. O, gorngv taux hnangv nor, ih zanc yie buangh, ih zanc yie tengx jienv yietc doix janx, ninh mbuo i hmuangv maaih la'nyauv nyei sic, daaih mbenc jienv oix guangc doix aqv. Mbenc jienv oix guangc jaax. Liuz aeqv, ninh auv guaix gorngv nqemh ninh nqox hopv diuv buoqv in mbiaatc zoux ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc nyei. Liuz aeqv, zaah mingh zaah daaih naaic gaax ninh nyei nqox, dongh haaix nyungc zoux bun meih ndortv hnyouv daaih liuz meih oix zuqc bangc diuv bangc yongh in bangc ziex nyungc in-baeqc tengx meih wuov. Ninh gorngv ninh buatc ninh nyei maa pienx ninh nyei die. Dongh ninh faix nyei ziangh hoc ninh maa mingh hienx nqox, ninh maa mingh hienx ninh mbuo nyei muoz-doic. Liuz aeqv, mangc piex ninh nyei die, mangc faix ninh nyei die, maiv taaih ninh nyei die. Ninh hlo benx domh mienh daaih aqv, ndortv hnyouv yiem norm dorngx liuz, jiez gorn hopv diuv, jiez gorn mingh nziaauc sieqv nziaauc ziex nyungc ziex nyungc nyei, ndo wuov nyei buov in zoux gau mingh taux in-baeqc mingh. Hnangv naaic, dongh wuov fu'jueiv faix nyei ziangh hoc buatc maa pienx die zoux bun ninh mbuo haih ndortv hnyouv, buatc die pienx maa zoux bun ninh mbuo haih ndortv hnyouv. Hnangv naaic, nyungc-nyungc fu'jueiv zipv yiem maa yiem die daaih, haih tengx bun ninh mbuo maaih wuonv nyei ziangh maengc yiem seix zaangc fai haih zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv daaih dorh ziex nyungc daaih dinh, dorh ziex nyungc daaih jaa ndortv hnyouv nyei jauv. Gauh longc jienv jiex nyei waac naaic bun mbuo se, meih hnamv daaih Tin-Hungh buatc meih benx haaix nyungc maa bun meih nyei fu'jueiv. M'nziex fu'jueiv mv laengz zingh mbuo, mv zieqv mbuo, laangz zaangc mienh yaac ndo wuov nyei buatc mbuo benx nyungc maa, buatc mbuo ciouv haic nyei maa, ndo wuov nyei mbuo nyei fu'jueiv yaac ndo wuov buatc mbuo hnangv nor. Mv baac mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor mborqv jaax-zinh bun mbuo. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei bun mbuo nyei fu'jueiv, Tin-Hungh oix hlaau, oix longc wuov norm zaanv, oix longc wuov norm tongv, oix longc wuov norm bunh, oix longc wuov norm nzormc hlaau nzuonx bun mbuo. Hnangv naaic, zoux maa nyei mienh maaih qangx mbuo gengh zoux duqv longx gau. Maaih deix mbuo benx kuv maa zoux duqv longx haic. Dongh ndortv hnyouv oc, dongh ndortv hnyouv. Tin-Hungh buatc mbuo, hiuv duqv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo zoux nyei maaih dorngx mv zuqc, mbuo zoux nyei ziqc zuiz fu'jueiv, mbuo zoux nyei maiv puix, zoux bun fu'jueiv ndortv hnyouv maa fai zoux bun fu'jueiv qiex jiez maa weic maa mv ziepc zuoqv bun die fai, mv gunv haaix nyungc aac, mv haih gorngv mv nzengc. Ih zanc maiv gaengh zaih jiex ndaangc, zorc duqv nyei, tiuv mbuo nyei ziangh maengc nzuonx duqv nyei. Mv zeiz benx jiex daaih wuov mv duqv benx kuv maa. Yie jiex daaih mbu'ziex hnyangx, yie mv duqv benx kuv maa bun yie nyei fu'jueiv. Yie benx kuv maa bun nyei ndo wuov sieqv hnangv, mv baac yie mv zoux kuv maa bun nyei dorn. Yie hnamv sieqv hnangv weic zuqc sieqv gauh nitv yie, sieqv gauh muangx waac yie. Dorn naaic hnyouv ngaengc, dorn naaic mingh ceux haic, maiv muangx waac aqc duqv goux haic. Maaih deix mbuo hnamv fu'jueiv mv yuonh nyei jauv zoux bun fu'jueiv ndo wuov buatc mbuo ganh nyungc, zoux bun fu'jueiv mborqv jaax-zinh bun mbuo. Hnangv naaic hiuv duqv gorngv maa nyei jauv maaih camv nyei, maaih deix zoux duqv longx haic, maaih deix zoux maiv taux, maaih deix zoux ndorm jauv ndorm jung nyei faeqv guangc mi'aqv. Mv gunv hnangv haaix nor, dongh benx maa nyei wuov deix, yie tov meih mbuo dorh mv deix biei joux waac daaih zaah taux mbuo ganh. Meih funx meih ganh benx haaix nyungc maa bun meih nyei fu'jueiv? Se gorngv benx longx haic nyei maa, kuv maa, longx haic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv meih mv zeiz dongh benx wuov dauh kuv maa bun meih fu'jueiv nor, mv gaengh zaih, m'nziex fu'jueiv zungv hlo nzengc aqv. M'nziex ndo wuov maengx haih ndo da'nqaang mingh zoux haaix nyungc longx bun ninh mbuo, mv baac mbuo haih zieqv duqv mbuo zoux dorngc nyei dorngx, mbuo haih mingh nyiemc zuiz bun mbuo fu'jueiv, mingh zorc ninh mbuo nyei hnyouv, haih caux ninh mbuo zoux longx daaih, tov ninh mbuo bieqc hnyouv maa, dongh wuov maa zoux dorngc nyei dorngx, maa zoux mv taux nyei dorngx wuov. Mbuo haih ndo wuov nyei zorc fu'jueiv nyei hnyouv yiem mbuo zieqv mbuo ganh. Mienh camv ni, mienh camv hnangv haaix nor buatc mbuo benx haaix nyungc maa, mbuo nyei fu'jueiv hnangv haaix nor buatc mbuo benx haaix nyungc maa. Gauh longc jienv jiex se Tin-Hungh buatc meih benx haaix nyungc maa bun meih nyei fu'jueiv. Maa nyei muoc caux maa nyei heh, yie oix siepv-siepv nyei ndo wuov mingh dorng mv norm dorngx. Maiv gunv ga'naaiv buix ndongc haaix hniev, oix zuqc longc noic oc, oix zuqc longc noic ziepc zuoqv nyei zoux, weic zuqc mbuo buatc Ziouv Yesu ninh oix zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax weic fiqv lungh ndiev mienh nyei zuiz, mv zeiz hungh hec. Ninh yaac oix zuqc longc noic nyei diev jienv mingh, diev jienv zoux. Ninh mv bungx ndortv. Mbuo benx maa nyei mienh oc, yie hiuv duqv gorngv maaih deix mbuo gengh kouv haic, maaih deix mbuo gengh hniev hnyouv haic mbuo nyei fu'jueiv. Maaih deix mbuo hnamv taux gorngv, yie mv dongh dorh mv deix fu'jueiv cuotv seix yiem baamh gen nor, yie zungv mv zuqc ndongc naaiv nyei kouv. Laaix yie nyei dorn, laaix yie nyei sieqv mangc gaax, ih zanc yie jomc nzengc, ih zanc yie nyungc-nyungc ndortv njang nzengc, nyei dorn nyei sieqv zoux ndongc naaiv nyei mun bun yie, zoux ndongc naaiv nyei hoic yie, yie mba'biei biouv nzengc, mba'biei ndau wuov baeqc nzengc, laaix nyei dorn nyei sieqv zoux bun yie. Se gorngv yie mv maaih deix fu'jueiv, yie zungv nziex mv zuqc ndongc naaiv kouv. Mv gunv hnangv haaix nor, jangx jienv Tin-Hungh buatc mbuo nyei ga'naaiv buix nyei. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo oix zuqc kouv ndongc haaix, mbuo njiec buonv ndongc haaix, Tin-Hungh hiuv nyei. Da'faanh mbuo zoux dongh wuov mbuo haih zoux duqv taux nyei maa bun mbuo nyei fu'jueiv wuov, ei naaic zoux jienv mingh, mv dungx ndortv hnyouv, mv dungx ndau wuov nyei, mv dungx dorh mbuo ganh mingh beiv taux ganh dauh. Maaih ziex nyungc ganh dauh zoux duqv gauh longx mbuo zoux mv taux wuov, mbuo yaac mv haih mingh beiv taux ninh mbuo. Mbuo zoux dongh mbuo haih zoux duqv nyei buonc. Mbuo mv maaih, mbuo yaac mv haih bun mbuo nyei fu'jueiv. Ganh dauh maaih ziex nyungc bun ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo gorngv feix duqv yie butv deix zoih fai maaih deix zinh nyaanh yie haih zoux haaix nyungc haaix nyungc bun nyei fu'jueiv. Mv dungx mingh hnamv taux naaic. Maiv dungx mingh hnamv taux weic jomc kouv, weic mv maaih zinh mv maaih nyaanh, weic mv duqv kauv hoqc, maiv haih mbenc mv deix jauv bun fu'jueiv. Fu'jueiv buatc nyei, fu'jueiv buatc nyei, maaih zinh maaih nyaanh camv bun fu'jueiv naaic, maiv ndongc maaih jaax-zinh, maiv maaih jaax-zinh ndongc maa duqv maa nyei zien hnamv, duqv maa nyei noic, duqv maa nyei buoz piun taux ninh mbuo wuov, gauh maaih jaax-zinh jiex mbuo bun nyaanh ndui-ndui nyei fu'jueiv. Maaih zinh nyaanh camv nyei domh mienh zoux bun fu'jueiv lueic, zoux bun fu'jueiv maiv maaih banh zeic. Giv-dorh butv zoih, butv zoih nyei die maa naaic zoux bun fu'jueiv lueic, zoux bun fu'jueiv maiv maaih banh zeic. Hnangv naaic, mv gunv mbuo jomc, mbuo hinc ziepc zuoqv nyei hnyouv bun mbuo nyei fu'jueiv corc gauh maaih jaax-zinh jiex mbuo dorh zinh nyaanh mingh ndui-ndui nyei zoi bun ninh mbuo. Matv^taai Sou yaac ndo wuov nyei gorngv taux mbuox mbuo, heuc mbuo dorh maa nyei ga'naaiv-buix ndongc haaix hniev, gunv dorh maa nyei ga'naaiv-buix mingh bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh oix tengx mbuo haih ndaam duqv mbuo nyei ga'naaiv-buix jiex. Nzutv noic nyei waac, benx maa nyei mienh, mv dungx la'kuqv mbuo longc jienv haic nyei hnamv haih hinc bun fu'jueiv se yietc nyungc se yiem daux gaux. Yiem daux gaux, faix nyei ziangh hoc daux gaux weic fu'jueiv, dongh mv gaengh yungz nyei ziangh hoc yiem jienv gu'nyuoz ga'sie daux gaux weic ninh mbuo. Ninh mbuo cuotv seix daaih daux gaux mbui nyei oc. Benx maa nyei mienh daux gaux mbui nyei bun fu'jueiv haiz, bun oix dorn haiz, bun oix sieqv haiz, maa daux gaux weic ninh mbuo. Hinc nyungc zeiv, longx nyei nyungc zeiv bun mbuo fu'jueiv, hinc ziepc zuoqv nyei maa nyei maengc bun ninh mbuo, aengx hinc ziepc zuoqv auv nyei maengc bun ninh mbuo buatc. Weic zuqc ninh mbuo buatc gorngv maa hnangv haaix nor taaih die, maa hnangv haaix nor hnamv die. Ih hnoi ndo wuov benx sieqv nyei mienh ninh mbuo zuotc gorngv, O, yie nyei maa ziepc zuoqv bun nyei die, nyei maa hnamv yie nyei die, nyei maa maaih buonc dengv nyei die. Nyungc-nyungc maa zoux nyei benx kuv nyungc zeiv bun fu'jueiv zuotc. Ih hnoi taux ninh mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih dorngx beiv, ninh mbuo maaih dorngx dorh daaih ndo wuov tengx ninh mbuo jangx. Benx maa, maa se benx fu'jueiv nyei daauh dauh fin-saeng aqv. Dongh wuov mbuo fu'jueiv bieqc horqc dorngh mingh doqc nyei, doqc sou da'yietv ginc, da'nyeic ginc, da'faam ginc mingh taux hlang nyei wuov. Deix naaic benx da'nyeic da'faam yiemc fin-saeng. Maa se benx fu'jueiv daauh yiemc daauh dauh fin-saeng aqv. Haaix nyungc longx nyei jauv mbuo oix fu'jueiv zuotc, oix bun fu'jueiv hiuv, oix zuqc yiem maa yiem die daaih, mv zeiz kungx bangc ndo wuov fin-saeng njaaux hnangv. Benx fu'jueiv nyei ndo wuov orn hnyouv sai, haaix zanc fu'jueiv ndortv hnyouv orn hnyouv, maa benx yietc dauh haih bieqc hnyouv ninh mbuo, haih mingh kuinx ninh mbuo. Liuz maa yaac benx fu'jueiv nyei ndie-sai mueic. Haaix zanc ndo wuov fu'jueiv maaih mun maaih kouv, naaiv benx maa nyei gong, benx maa nyei muoc caux horpc zuqc daapc nyei heh. Benx maa, benx hmuangv doic nyei mienh, mbuo nyei gong-bou se hnangv haaix nor juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox. Benx maa benx die, gu'nguaaz oix zuqc hlorpv nyei hlorpv, nyiex nyei nyiex, hnangv mbuo mangc mv deix fangx nor, juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Se gorngv Tin-Hungh nyei mbuox duqv ceng duqv taaih yiem mbuo nyei jaa nor, mv gunv mbuo ndongc haaix jomc, mbuo gauh duqv longx jiex dongh wuov mv maaih horpc fim dongh eix nyei hmuangv doic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, se mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei se mbuo naaiv juix ziangh hoc nzuonx bun Lai caux Gouv Kaeqv. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc singx fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux maa ndongx nyei muoc caux daapc nyei heh. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, zoux naaiv norm gong-bou, zoux maa nyei mienh se maiv zeiz hungh heic nyei orqc. Maaih deix hungh heic nyei, maaih deix se aqc gau orqc, maaih deix se heng nyei, maaih deix se hniev haic. Naaiv mv baac mv gunv hnangv haaix nor, mv baac mbuo buatc taux gorngv maa ninh mbuo gengh maaih yietc norm gong-bou hniev haic orqc. Ndaam liuz yietc lingc jienv nyei yiem naaiv jangx fin-saeng doqc nyei Ging-Sou gorngv yiem Cong-Mengh Waac wuov orqc, yie aengx oix taan aengx doqc nzuonx bun mbuo aengx muangx nzunc. Yiem naaiv Cong-Mengh Waac 31, 26 taux 29 gorngv, ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh waac, ninh yaac longc suonc nyei hnyouv njaaux. Ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, maiv copv jienv buoz yiem. Ninh nyei fu'jueiv jiex daaih gorngv ninh maaih fuqv. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv, Maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Naaiv se yietc nyungc mbuo buatc taux gorngv zoux maa nyei mienh se dongh naaiv aqv. Hnangv naaiv nor mbuo horpc zuqc hnangv nor, horpc zuqc ceng, horpc zuqc laengz zingh orqc. Liuz lengc jeiv nyei jangx taux hnangv jangx gorngv taux nzutv nor waac gorngv taux wuov maa, zoux maa mienh oix zuqc daux gaux, daux gaux weic fu'jueiv, daux gaux mbui nyei. Liuz yie ziouc jangx taux, zuqc jangx taux nyei maa orqc. Nyei maa nor, dongh yie zanc-zanc muonz-muonz bueix, yie muonz mv haiz nyei maa daux gaux weic yie nor mv maaih. Zanc-zanc orqc, haiz nyei maa daux gaux weic yie mbui nyei orqc. Zanc-zanc ninh mv dingh liouh daux gaux weic orqc. Naaiv se benx yietc norm nyungc zeiv, benx yietc norm kuv nyungc zeiv dongh yie maiv haih la'kuqv ga'kaeqv. O, longx haic lorqc laah, meih maa daux gaux weic meih, se daaih meih se daaih duqv ndongc naaiv longx weic zuqc daux gaux waac, se laengz zingh Tin-Hungh. Deix nyei daux gaux waac longc jienv. Yie mbuo, yie maaih nduqc dauh dorn hnangv, jang fin-saeng gorngv yiem ga'sie daaih daux gaux weic. Deix zanc duqv 30 hnyangx, daux gaux daaih duqv 30 lengh hnyangx, daux gaux maiv haih dingh. Zanc-zanc daux gaux jienv nyei, daux gaux weic nduov wuov ganh nyei fu'jueiv. Zinh jang fin-saeng gorngv maa nyei muoc caux maa nyei heh, mv baac yie buatc fin-saeng nyei fangx naaic maa nyei jui hlo haic fin-saeng. Maa nyei jui naaic, guaax dapv jienv jui, haaix nyungc dapv jienv ninh maa nyei jui nyeic jienv mienh nyeic jienv daaih. O, gengh se buatc maa nyei mienh za'gengh maaih ziex nyungc za'gengh tov nyei. Mv baac hnangv fin-saeng gorngv nor, maa naaic yietv maaih fu'jueiv ndortv sin ndutv sin, ninh maaih nungc ndie sin zoux cuotv deix nyei ndie zoux bun ninh mun nyei jauv dingx laaih nzengc. Za'gengh haiz naaiv maa nyei mienh naaic hnamv daaih kouv nyei mv baac maaih orn-lorqc nyei. Gauh orn-lorqc jiex dongh ndau wuov maa mv haih yungz guaax deix gauh kouv deix. Mv haih maanh deix kouv daaih bun mingh kouv nor mv baac daaih njien-youh mv baac hnamv daaih hnyouv nor daaih mv deix, mv zeiz nyei. M'sieqv dorn naaic yie duqv zoux maa nor za'gengh mv gorngv ndongc haaix kouv, mv baac se haiz maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih zuqc duqv yietc dauh fu'jueiv fai i dauh fu'jueiv daaih dorh jienv horpc jienv. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Naaiv maa nyei mienh, fin-saeng njaaux gengh haiz longx haic haic. Tov Tin-Hungh se bun fin-saeng yaac mbuo muangx dienx taaix mienh yietc zungv fih hnangv nyei. Lingc jeiv nyei aqv laai, zuqc caux aqv meix, zuqc mangc longx aqv meix, meih zuqc tengx aqv meix nyei deix jui, aqv meix nyei nzengc. Liuz aqv, ga'kaeqv jang fin-saeng gorngv nor, wuov benx maa nyei mienh ninh mbuo haih nor, haih maaih gu'nguaaz faaux sin yiem ninh mbuo ga'sie nduoh hlaax nyieqc. Hitv deix ga'kaeqv leiz seix zorqv norm guaax domh daaih hlorpv an jienv ga'sie mi'aqv oc, ndiux jienv ga'sie oc, ndiux duqv ndongc haaix lauh oc. Laah, se jang yie fin-saeng gorngv naaic yie hnamv jienv, yie yietv hnamv ga'aeqv daaih yie zorqv norm guaax domh daaih ndiux jienv nyei ga'sie liuz mingh ndortv, ndiux mingh ndiev maengx laangh horngc, ndiev maengx laangh horngc laangh heh wuov. Zorqv ndau wuov, zorqv norm ndau wuov mbuo nyei heuc นาฬิกา mbuo heuc hiuv. Lorqc-gaeng. Lorqc-gaeng, lorqc-gaeng ndiux jienv hlo nyei liuz nor, zaauv daaux nqaang nduoh norm ziangh hoc hnamv zuqc nduoh haaix nyungc aqv. Nduoh norm ziangh hoc hnamv mbuo zoux jienv naaic, zoux jienv naaic gorngv, o, haaix nor zoux bun mienh mangc nor, zoux mv yiem jienv ndorngh heix bun mienh mangc, zoux norm nyungc zeiv bun mienh mangc nor, mbuo ninh qaqv gorngv taux maa nyei jauv, maa ndongc haaix kouv, nyiex norm guaax domh ndongc haaix kouv naaic hnamv daaih, mienh mangc meih camv haaix laah, meih mingh zoux waac nduov mbong naanc naaic. Mv gorngv daaih nduoh haaix lorqc, nduoh norm ziangh hoc hnangv, zorqv meih norm la'gaeng ndiux jienv bun ninh zaauv daaux nqaang, nduoh norm ziangh hoc naaic zaauv jienv nyiex. Yie hnamv taux nor mv hungh hec oc. Deix fin-saeng gorngv naaic hnamv daaih, eix haaix nor zoux yaac nyei mbu'lorqc. Da'faanh mienh daaih zaauv jienv ga'hlen ndui ndui nyei mangc ceng meih mbu'lorqc. Laaic se zoux ga'maah. O, ih dingc ga'kaeqv zoux ndaangc liuz, ga'kaeqv zoux duqv nor yie maaih maanc zoux. Nor, nor mienh muoz mbuo ging oc, lengc jeiv nyei yiem ih muonz oc, mbuo duqv juangc jienv buangh doic, juangc jienv hoqc hiuv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, siec diuh hmuangv doic wuonv nyei ndiouh oc. Liuz mbuo hoqc hiuv taux da'feix diuh ndiouh se gorngv taux gong-bou liuz, lengc jeiv nyei ih hnoi fai ih muonz oc, mbuo duqv daaih taux mangc taux gorngv taux zoux maa nyei mienh oc, zoux maa nyei gong-bou se fin-saeng hungh hec nyei zorqv daaih nyungc zeiv bun mbuo duqv hnamv taux se gorngv taux ndongc muoc caux dapc hei nyei yietc nyeic eix leiz bun mbuo duqv beiv taux hnangv oc. Se gorngv taux zoux maa nyei mienh, zoux maa gengh oix zuqc maaih gong-bou, oix zuqc ndaam nyei gong-bou hniev haic. Hnangv naaiv nor mbuo nqaeqv mbuo zuqc mbaix buoz bun yietc zungv maa oc. Bun maa oc. Yietc zungv maa, maaih deix gengh longx haic, maaih deix maa gengh benx kuv maa longx haic. Mienh muoz, ndau wuov jiex daaih yie mbuo i dauh dangh muoz-ziux hnangv. Ih zanc naaiv taux ziangh hoc buo dauh dangh muoz-ziux oc, mienh muoz. Zeiz nyei. Kuei haic lo laai, meih mv dangh naaic yie mbuo haiz kuei haic. Weic zuqc mv dangh nor mangc wuov computer lauh deix norm m'zing huaa, zoux nzaangc mv dangh. Bun cing gorngv gox, gox kaav, gox. Bun cing gorngv cong-mengh camv aqv. Zeiz la'gorngv gox deix la'hengh jeiv camv deix. Nor mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo duqv daaih juangc jienv buangh liuz, laengz zingh tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv bun mbuo yietc zungv zoux maa nyei mienh oc, aengx maaih qaqv, aengx maaih hnyouv qaqv, liuz aengx zoux jienv mbuo nyei buonc gong mingh orqc. Hnangv nor aengx ndongx jienv mbuo muoc mingh, aengx dapc jienv mbuo heh mingh orqc. Liuz tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv meih mbuo zoux nyei naaiv deix gong-bou, meih mbuo njiec naaiv deix qaqv, Tin-Hungh mangc jienv nyei. Laengz zingh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh mangc jienv meih nyei. Tin-Hungh ganh oix winh naaiv deix zingh en bun meih. Tin-Hungh ganh oix winh naaiv deix zingh en bun yietc zungv kuv maa duqv zipv Tin-Hungh nyei en yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Mv zeiz yiem gu'nguaaic tin-dorngh lorqc, yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh yaac oix winh bun meih, weic zuqc meih zoux kuv maa liuz meih oix duqv zipv kuv nyungc zeiv orqc. Liuz meih oix duqv zipv orn hnyouv, meih oix duqv zipv fuqv camv-camv nyei yiem naaiv baamh gen caux yiem wuov tin-dorngh oc. Hnangv naaic nor ga'kaeqv. Nduov benx kuv maa, yaac mv daan meih ganh benx kuv maa hnangv. Se gorngv meih haih benx kuv maa, meih haih maaih meih nyei hmuangv doic, kuv hmuangv doic yiem meih nyei biauv zong maaih baengh orn maaih njien-youh. Yaac meih yaac maaih lamh hnamv weic zuqc meih benx kuv maa, meih nyei fu'jueiv gan jienv maaih njaaux nyei jauv, ninh maaih jauv ninh maaih mienh njaaux ninh yangh duqv horpc jauv, yaac maaih baengh orn nyei nduov wuov hmuangv doic. Naaiv benx mv zeiz gorngv zuov taux mbuo duqv zipv wuov tin-dorngh lorqc. Ih jaax lungh ndiev se gorngv meih benx kuv maa, meih haih duqv benx meih nyei hmuangv doic longx, baengh orn njien-youh, fu'jueiv yaac longx, meih nyei m'jangc dorn yaac longx orqc. Hnangv nor se laengz zingh Tin-Hungh. Aengx laaih doqc deix nduov wuov maaih deix naaiv ndau mv dauh nduov wuov ninh mv dauh naaiv ninh heuc nduov wuov, laaih duqv ga'maah ninh gorngv ninh heuc nduov wuov Bienh Naix Fuqv nor. Ninh gorngv, baengh orn bun taux buo dauh fin-saeng oc. Yie se heuc Bienh Naix Fuqv oc. Yaac muangx Iu-Mienh dienx taaih duqv orn hnyouv camv gau. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh Naix Fuqv orqc. Caux dauh nduov Sudawan, ga'naaiv dangh, ga'naaiv dangh, dangh Seli Gun, dangh Seli Gun. Ninh gorngv, nor, ninh gorngv buo dauh fin-saeng oix zuqc yiem lauh hnyouv, mv duqv gaengh huaang mingh tin-dorngh. Naaiv se maiv nyaanh dorh oc, yiem huov maengx hueix lih laangz oc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Aengx caux yietc dauh, dauh Betv, dauh Betv. Ninh gorngv, yie za'gengh laengz zingh fin-saeng mbuo camv haic, taan duqv Ziouv Tin-Hungh waac longx gorx nor. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh Betv oc. Betv Ziouv, Betv Ziouv. Aengx dauh Muangx oc, Muangx. Muangx Jaa ninh gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun buo dauh fin-saeng mbuo oc. Za'gengh njaaux duqv longx haic oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Nor laengz zingh oc, dauh Muangx oc. Dauh ni Sudaa. Sudaa naaiv yiem jiex Lauh Sipv oc, Lauh Sipv laangz nyei doic gorngv, laengz zingh fin-saeng camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Nor oc. Dauh naaiv nyei fun wuov saah? Kaeqv nyei, Luc Zou nyaam, Luc Zou nyei mbuangz. Benx nyei fun. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh. Nor laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv zimh jienv Iu-Mienh dienx taaih, zimh jienv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, yietc kang jiex kang. Se gorngv mbuo maaih hmuangv doic, mbuo oix bun mbuo hmuangv doic wuonv, bun Tin-Hungh duqv zipv nzaangc naaic, bun mbuo hmuangv doic maaih baengh orn. Gunv zimh jienv naaiv oc, zimh jienv dienx taaih hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv hoqc jienv yietc hnoi jiex hnoi, yietc kang jiex kang. Mv gunv mbuo Naaiv norm ziangh hoc juangc jienv yiem naaiv buangh doic fai, fai nqa'haav mbuo aengx nzuonx daaih mangc. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Hnangv naaiv aengx jiex mingh oc, dinh norm leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc yiem naaiv Esie bung, yiem Meiv Guoqv bung se benx leiz-baaix hmz lungh muonz zanc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Hnangv nor setv mueiz ih hnoi orqc, yiem ih ndorm mbuo daux gaux oc, tov Tin-Hungh ganh aengx dorh jienv mbuo. Hnangv nor fin-saeng aac, fin-saeng daux gaux weic mbuo yietc zungv orqc, mienh muoz gorx-youz, domh muoz, dongh maaih hmuangv doic, hiuv duqv gorngv maaih ziex norm hmuangv doic zungv maaih la'nyauv nyei jauv orqc, maaih maa zoux maa nyei mienh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv kouv hnyouv nyei jauv. Tov Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo haih lamh duqv jiex yaac tipv qaqv bun ninh mbuo orqc. Naaiv bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo benx nqa'haav laai nzunc mbuo gorngv taux norm hoc-dauh nor mbuo oix gorngv taux fu'jueiv nyei muoc. Mv zeiz die maa hnangv, mv baac fu'jueiv yaac maaih mbuo nyei muoc ndongx, yaac maaih mbuo nyei heh oix zuqc daapc. Nor mbuo gorngv nqa'haav laai nyei norm hoc-dauh gorngv taux gong-bou se fu'jueiv. Mbuo dangh yietc zungv mienh muoz-doic duqv hiuv. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz hiuv duqv gorngv maaih camv nyungc benx cuotv daaih la'nyauv yie mbuo, kuonx yie mbuo, nimc yie mbuo nyei qaqv, zoux bun yie mbuo bieqc dorngc hnyouv, zoux bun yie mbuo mau, zoux bun yie mbuo kouv. Mv baac maaih ziex nyungc Ziouv Tin-Hungh zungv hiuv meih yaac oix bun yie mbuo buangh nyei benx la'bieiv-nzioux, nzioux yie mbuo laic faaux. Yie mbuo cuotv seix daaih se weic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih maa. Yie mbuo nyei maa duqv njiec nyei qaqv, ndortv nyei m'njormh jaax, liouc nyei wuom-mueic, zuqc diev kouv diev sie weic yie mbuo faix nyei ziangh hoc cingx daaih haih dorh duqv yie mbuo hlo daaih. Yie mbuo nyei maa maaih deix se caux yie mbuo yiem jienv, maaih deix se mv caux yie mbuo yiem aqv, duqv leih norm baamh gen caux Ziouv mi'aqv. Dongh yiem njiec nyei maa, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv gengh mv zeiz hungh hec. Maaih ziex dauh maa ndongx nyei muoc gengh kouv gau, muoc gengh hniev haic. Oix zuqc zorqv domh heh daaih daapc jienv, liemh jauv mv haih yangh, yietc binc hlaatv, yietc binc tor zaux, zungv mv haih mingh. Maaih ziex nyungc zoux bun maa kuonx hnyouv, ndortv hnyouv. Maaih ziex dauh fu'jueiv zoux bun maa gengh mun hnyouv jiex ndaangc, zoux bun maa jomc, baqv hnangv ndau wuov nqimv baqv jienv maa nyei mba'nziu gorn, hnangv ndau wuov yietc nyungc ceix baqv jienv maa nyei sin zaangc, zoux bun maa kouv nzauh weic fu'jueiv ziex nzunc maiv muangx domh mienh nyei waac fai zoux hoic domh mienh. Maaih deix maa bun duqv ganh nyei maengc, bun duqv ganh nyei qaqv, bun duqv nyungc-nyungc nzengc fu'jueiv, mv baac mv duqv zipv yietc nyungc fu'jueiv nyei hnamv nzuonx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh zieqv mangc dongh ndortv hnyouv kuonx hnyouv nyei maa wuov deix, Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun ninh mbuo. Dongh zoux duqv longx nyei maa, benx kuv maa, maaih kuv nyungc zeiv wuov deix, fih hnangv nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, longc ninh mbuo nyei maengc, longc ninh mbuo nyei qiex, longc ninh mbuo nyei nyungc zeiv, longc ninh mbuo nyei hmien mueic weic longc ninh mbuo nyei gong-bou zoux nyei jauv, bun ganh dauh m'sieqv dorn zuotc, bun lunx nyei m'sieqv dorn zuotc, bun ganh dauh maa zuotc ninh mbuo nyei nyungc zeiv. Ziouv aac Ziouv, maaih ziex yiemc maa, maaih deix duqv longx, maaih deix gengh buangh zuqc kouv haic. Mv gunv hnangv haaix, yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh bieqc hnyouv nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh qiemx zuqc orn hnyouv nyei maa wuov deix, Ziouv ganh orn hnyouv ninh mbuo. Dongh maa mba'nziu yuqc wuov deix, tov Ziouv ganh zorc ninh mbuo nyei hnyouv aengx haih duqv longx daaih. Dongh maa mau gau mv maaih qaqv caengx mingh wuov deix, tov Tin-Hungh tipv qaqv bun ninh mbuo aengx souv jiez sin daaih bangc Ziouv nyei ndiangx-gaaz, gaaz jienv ninh mbuo haih mingh duqv taux Ziouv Tin-Hungh dingc daaih nyei hnoi-nyieqc oc. Ziouv aac, laengz zingh haic meih dorh jienv yie mbuo juangc jienv kauv hoqc taux ih hnoi fai ih muonz nyei, ih ndorm nyei hoc-dauh. Yie mbuo gorngv zoqc nyei weic ziangh hoc yie mbuo mv haih gorngv duqv jangv, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun mienh muoz-doic dorh mingh zipv muangx nyei mienh haih duqv zipv Ziouv nyei cong-mengh waac, fingv ninh mbuo nyei hnyouv, fingv ninh mbuo nyei lingh wuonh oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Se laengz zingh fin-saeng, laengz zingh lauh, yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv. Liuz naaiv aengx caux jienv leiz-baaix muonz aengx buangh doic. mv norm video oix buangh aengx cuotv nzunc wuov oc. Nor se Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv naaic mbuo bye bye aqv laah, bye bye meih mbuo. Bye bye oc. Yietc zungv oc.